Neimami Kalou, na Kalou dau loloma, na Kalou sa dau vosota saka vakadede. O ni sa dau cudrucudru malua. Sa vakavotukanataki tu na nomuni loloma vei keimami nikua ena kena ivotavota o ni solia saka mai vei keimami. Keimami raica ni o ni veiveisautaka tu ena veimataka kece. E dau vakavoui vei keimami ni keimami mai sota tale ena yakavi nikua. E laveti ka o ni lagiti saka na Kalou, ni dodonu ga mo ni vakavinavinakataki me tawa mudu. Keimami sa yaco mai ena gauna vakarautaki. Sa vakacegu na loma i keimami ni sa tiko oti saka vata kei keimami na Kalou, na Dauniveituberi, na Dauniveivakavulici, na Yalo Tabu, o koya na neimami qasenivuli tale ena yakavi nikua. Keimami sa solia saka na galala vua me cakacaka ena dui loma i keimami. Vei keimami na tiko ena loma ni vale oqo, vaka kina vei ira na luvemuni era vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me kena na vakarautaki na qele ni loma i keimami, me na rawa ni lutu na nomuni vosa, me na lutu ena kena qele dina. Sa tawa tale na iteveli ni kanakana. Keimami vakavinavinakataka ni o kemuni ga o ni vakarautaka na neimami Kalou. Keimami kerea mo ni qai bauta, ni vakalougatataka, ni vida me yaga vei keimami taucoko na vakarorogo ena yakavi nikua. Sa masulaki tale ga, Turaga, na misini e vakayagataki, ni lumuta, ni maroroya saka ena nomuni dra. Vinaka vakalevu na nomuni na mai tekivuna na soqoni oqo, ni tiko e loma, ni tinia vata vata kei keimami. Keimami sa cavuta saka na neimami kerekere ena yacadra saka na luvemuni, na yaca i Jisu, na neimami Turaga vinaka ka neimami iVakabula. Emeni. Na noda itukutuku eda dau taura tiko mai ena veiyakavi. Na noda iulutaga tiko, The Approaching Storm. E dua na cava koya eda sa nanamaki tiko kina o keda ni sa lako tiko mai. Au nanuma ga meu kidavaka kina e dua na turaga ni bera niu na tara na noda tukutuku. Au nanuma meu cavuta wale ga e dua na veikidavaki, de rairai eso e sega beka ni na marautaka. Au kerea mo ni na ciqoma niu, au nanuma rawa ga mai e dua na yaca meu kidavaka ena yakavi nikua. Dina ga ni sa oti na veikidavaki, sa qai vakavotukanataki mai vei au na yacana. Au raica tiko ga na nona comments tiko mai, au nanuma meu kidavaki koya. Waqa kei na nomu matavuvale, Fili Waqa. O ni sa kidavaki tiko ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou niu raica ni o ni sema mai. E laveti na vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakauqeta tiko na yalomuni kei na nomuni matavuvale. De dou vakarorogo tiko ena gauna oqo, au vakabula tiko yani vei kemudou. E laveti tale tu ga na vakavinavinaka vua na Kalou ni na qai yaco ga na nona lewa ena nona inaki ena nomudou bula vakamatavuvale. Ena veiyakavi eda sa dau bolei tiko vakavuqa ena kena vakasalataki tiko na noda bula ena vuku ni ka e yaco vakavolivoliti keda tiko. Sa dodonu meda vakadeitaka ni tiko e dua na Kalou, koya e sa rui uasivi na nona cakacaka, e dau tukuna rawa vei keda na ka e se bera ni yaco. Na noda itavi ga o keda, sa i koya na noda cakacakataki keda tiko ena veiyakavi meda mai dabe ka da vakarorogo tiko ena vosa ni Kalou. Au sa dau vakavinavinakataki kemuni tiko vakalevu na dau wasea tiko yani na iveitukutuku kece e kaburaki tiko ena loma ni ministry qo, na Peniel Layman's Ministry. E sega ni dua na ka ena sauma na Peniel Layman's Ministry vei kemuni me dolei kina na kena vakatetei tiko na itukutuku. Ia eda sa duavata ni vosa ni Kalou e tukuna, e yadrau ena bula qo, vakauasivi ena bula sa bera mai. Ka kevaka e sega beka ni dau rogoci na yacamuni ni o ni vakavinavinakataki ena noda seataka tiko yani, eda veisureti, eda vakadewataka yani ena mona livaliva ena kena veigaunisala kece, au sa dau cavuta tiko na vakavinavinaka ena vuku ni cakacaka ni Kalou ena lomamuni, mo ni vakayacora tiko vakakina. Na ka e talei, ra veiwekani lomani, ni da na raica na noda itukutuku, au via kerea oqo me da vakaukauwa na lotu, ni da na yaco i lomalagi, eda na lai vakadinadinataka ena noda a veitauriligataka tiko na cakacaka oqo ko a tukuna o Jisu, koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na tamata kece ga. E sega wale ga ni ra dau credit kina o ira era vunau, se o ira era dau raici cake ena dua na ministry se dua na matalotu. Ni da yaco ni lomalagi, baleta na Kalou e varautaka tiko na noda isala, ko ena vaivotavota kece kina na tamata. E tukuni ni sega ni dua na tamata ena sega ni lomavacegu ena nona isala, ko ena biuta kina na Kalou na kena kalokalo. Ka kece ko e varautaka na Kalou, ni o na raica, o na marautaka, ka o na qai vakila kina na kena bibi ni ka o qarava tiko ena veisiga, na kena cici tiko na soqoni. Na nomu seataka tiko na itukutuku, de rairai e dua e yacovi koya nikua, e se bera sara ga ni a sa kila e dua na itukutuku ni veivakayadrati vaka na kena eda rogoca tiko. Ni da na yaco i lomalagi, eda na marautaka. Ka ga e tukuna na marama dau volavola ya, ni gauna o na lai taura kina na nomu isala, ni o raica na kalokalo era tiko kina, o lomavacegu, o marautaka. Baleta sa rui vinaka na noda Kalou, e dau saumi keda me vaka na noda ivalavala. Na vanua eda mai yaco tiko kina ena bogi, au a laveta cake na kena kacivaka na agilosi, na iotioti ni agilosi, ena Vakatakila wase 14, na nona itukutuku i vuravura. Na agilosi, kevaka meu tukuna vakacaca mada ga, baleta sa totolo tiko na toso ni gauna, eda sa raica tiko na kena sa voleka tale ni cava na macawa oqo, sa vo ga e rua na siga. Sa levu na ka e gadrevi me na vakadewataki, e sega ni vakatara tiko o gauna. E levu na ka ena dau tukuni, kevaka ena lai donumaka ena so na bogi, ena lai vabasikataki mai na kena tiki ni Vola Tabu, sa na vakayacori tiko vaka kina. O ira na agilosi era dau kau itukutuku. Era talai mai lomalagi ka ra mai vakadewataka tiko na itukutuku vei keda na tamata i vuravura. Ena rawa tale ga ni o yau ena bogi nikua, se o keimami na dau vakaitavi tiko. Ena kena vinakata na Kalou me vakadewataki e dua na itukutuku vei keda, sa dau vakatara me vakayacori tiko e so na ivalavala ko e vaka eda vakayacora tiko ena rua na macawa oqo. Oqo na nona itukutuku na agilosi ko e talai mai me mai kacivaka i vuravura. Na tikina e 8, tikina e 9, a sa kaya ena domo levu, kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se ena ligana, ena gunuva ko koya na wai ni cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. Ni na raica, ra veiwekani lomani, ni Kalou na nona vinaka sa solia rawa mo koya e dua na ivakasala me mai tukuna rawa vei iko vata kei au, ena nona vinakata o koya mo vakarautaki iko rawa ena vuku ni cava ko e tiko oqo i matada. Na gauna oqo, ra veiwekani lomani, sa buku vinaka tiko na druadrua. Eda sa raica ena rua na bogi, ena noda vakadeuca tiko na vosa ni Kalou, eda sa raica rawa ni sa dina tiko na ka e tukuna tu na vosa ni Kalou, ni sa sega tiko ni dua na gauna e vo. Au sa dau kerekere tiko ga ena veiyakavi kece me kua ni dua na tamata me lewa na nomu lotu, me kua ni dua na tamata me vakatautaki tiko vua na nomu qaravi Kalou. Sa ririkotaki tiko na vakanananu eda na mai vulica, baleta eda na qai lai tara beka yani ena macawa mai qo, eda na qai raica ni so na tamata era tobo ni ra sega ni cakava na vakavakarau donu ena gauna e dodonu me ra cakava kina na nodra vakavakarau. Me kua ni dua vei keda eda vakarorogo tiko ena bogi nikua. Au sa kerekere tiko kina meu vakaraitaka tiko vei keda, raica na ka kece koya ena rawa ni da vakila se o sarava ni sa buku tiko na druadrua, sa matata tiko, eda sa sarava kece. Sa vakadinadinataki. Levu na ka e cauraki tiko mai ena rua na bogi sa sivi. Au sa vakavinavinakataka na Kalou ni sa na rawa ni dolava tiko na matada me da raica. Na tevoro e sega ni vakaweleweletaka tiko na kena cici tiko na soqoni qo. E vakilai votu tiko na nona cakacaka. Au sa via kerea kina Ena gauna oqo sa dina na ka e tukuna tiko o Jisu Karisito, o keda meda vakatawa tiko. Baleta o Setani, o koya e kila tiko na levu ni gauna e vo tiko vua. O koya sega ni via vaqitoqito. Ena cakava na cakacaka kece me vakawelei keda tiko me yacova ni sogota na Kalou na katuba ni loloma. Dua na ivakasala e solia o Jisu Karisito, au via yavutaka kina noda ulutaga ena bogi nikua. Tiko na Luke wase 21. Na ivakasala oqo e solia o Jisu ena gauna, na iotioti ni gauna e solia kina o koya na ivakasala vei ira na tamata ni Kalou era tiko mai Jerusalemi, ni bera na kena vakarusai o Jerusalemi ena 70 AD. Oqo na ka e tukuna o Jisu Karisito: Ia ni dou sa raica sa buku na druadrua mai Jerusalemi ena mataivalu eso, dou kila kina ni sa qai voleka na kena ca sara. Me qai dro ki na veiulunivanua ko ira era sa tiko e Jutia, ia ko ira sa tiko e loma, me ra lako tani yani, me kakua tale ga ni curu mai kina ko ira sa tiko ena veiyasana ki vanua. Ni sa gauna ni veisausaumi oqo, me vakayacori kece ga na ka sa volai. Na itukutuku oqori, kevaka o ni na raica, ni o na lai vakadeuca, na ka dina e a yaco ena nona solia na ivakasala na Kalou vei ira na nona tamata era tu e loma i Jerusalemi, ni ra na raica ni sa na buku na druadrua, na gauna ena vasuka kina na kena buku na druadrua ya na tamata me dro. Ia qai yaco vaka kina. O ira era kila na ka e a tukuna na Kalou ena nona veivakasalataki, era a dro bula rawa. E levu vei ira na tamata lotu koya era tukuna ni ra tamata ni Kalou, na kedra dra e dave vaka na wai ena loma ni valenisoro mai Jerusalemi. O keda, ra wekaqu lomani, ni da na vulica na parofisai, o ni na raica na yalewa koya e tiko na Vakatakila wase 12, koya e lako sobu mai lomalagi, e vakatokayaca tiko vua na koro oqo o Jerusalemi. E biuta tiko na parofisai vakaivolatabu na Kalou ena nona vosataka tiko e rua na ka. Eda kila ni sa tukuna tale tiko ga o Jisu na ivalavala ni nona lesu tale mai. Kevaka eda na lai wilika na Maciu wase 24, qai tukuna o Jisu Karisito, kevaka dou na raica na ka e tukuna o Taniela, na ka vakasisila sa dau ia na veivakarusai, koya e tukuna o Taniela ni sa tiko ena loma ni valenisoro se na vale tabu na tamata me dro. Ia o keda sa mai raica tiko ena veiyakavi e levu na ka vakasisila sa tiko ena noda loma ni lotu vaKarisito, sa sega ni rawa ni qai vunitaki. Au vakawilika tiko ga na itukutuku kei vuravura, koya era vakabasika tiko mai. Au qoroqoro ni sa lai vakabasikataki na kena sa vakadonuya eso na matalotu vaKarisito me ra vakamau na tagane na tagane. Vei keda eda dau vakamuria na mona livaliva, o ni na kila na matalotu cava ya. Eda qoroqoro vakalevu tiko. Ia sa sega ni rawa ni qai vunitaki rawa. Mai Amerika e vakayacori kina ya na kena sa vakamautaka na matalotu ya ka vakatara me ra vakamau vata na tagane kei na tagane. E solia tiko vei keda e dua na ivakasala na Kalou meda kila o keda kece na daukacikacivaki. O keda kece na tamata eda tiko ka nuitaka na Kalou ni da na solia tiko na itukutuku dodonu vei ira na tamata. Na ka e sa yaco tiko ka da sarava tiko ni tukuna na Kalou ni ca me tukuni vakadodonu. Nikua sa da raica tiko na nodra lako vata na yalewa na yalewa, na vakawati vakayalewa yalewa, na tagane na tagane. Sa sega ni qai dua na ka eda cakava. Sa matau i matada. Na tamata e qarava tiko na Kalou yalovinaka, ni o sa raica ni sa buku tiko na druadrua, o keda meda cakava e dua na ka. Ena sega ni rawa ni o sa sarava tiko ka sa tukuna tiko na tamata, ia eda sa tiko na vakataotioti ni gauna, qai sega ni dua na ka eda cakava. O ni sa rogoca na cava ko e lako tiko mai qo, eda na vakuria tiko ena veibogi, e sega ni mai rawarawa na ka e vakarautaka tiko na Kalou vei ira na tamata era dau marautaka tiko na ivalavala ca. Eda na tara sobu tiko yani. O ni kila au a kaya e dua na bogi, na ivakavuvuli ni ka me baleta na secret rapture e vakavuvuli e lako sara ga mai ena gusu i Setani vakataki koya. E cakava na vakavuvuli o Setani me rawa ni vakamoceri keda tiko ena noda dui matalotu eda tiko kina kei na vakavuvuli eda marautaka tiko vakatamata, ka da sega ni gadreva me da muria na ivakavuvuli ni Kalou. Ka nikua au sa vinakata meu introduce taka vei keda oqo. E tiko e dua na vanua mo na dro kina. Ena vakarautaki vei iko nikua. Ni o sa raica ni sa buku na druadrua, kua tale ni o lomalomarua. Kua tale ni o vakasamataka e dua na ka tiko e yasamu, noqu vale, na ka kece, o iratou na wekaqu, ni o sa na rogoca na itukutuku nikua ka vakauqeti iko na Kalou mo biubiu, mo lako ena koro ni drodro, yalovinaka, cakava vakakina. Noda ulutaga, au na vosa kina me semati tiko na noda veiulutaga e lako tiko mai na veibogi, the refuge. A place providing safety, protection or shelter. Raica ni lako tiko mai na cava oqo, sa solia na ivaro kei na ivakasala na Kalou. Sa tukuna na Kalou, ni o sa raica, biubiu. Kua ni leqataka tale e dua na ka, sa dau matau vei keda na tamata, ni kacivaki e dua na ivakasala ni cava, eda tovolea me lai caka vakavinaka tiko na vale, ke sa vale makawa tiko, eda lako, eda lai tovolea me da vadretaka vinaka, voli na wa, se na waya, levu na ka e caka me tarova, me kua ni bale na vale. Na ka e tiko e sega ni vale, na ka e tiko e loma ni vale. E mosita tiko na tamata na ka e tiko e loma ni vale. Sa levu na ka e tiko ka vakaosoosotaka tu na noda bula o keda na tamata tabu saka yani. E sega tiko ni rawa vei keda me da biubiu ni sa solia tiko na ivakasala ni cava na Kalou. Sa rui vinaka na Kalou. Ena veigauna kece, e sega ni vakatara na Kalou me da rusa ka toboki keda tu o mate ni da sega ni vakasalataki, eda sa dau vakasalataki. Ia ni sa tukuni vei iko na vanua mo lakova nikua, yalovinaka, biubiu. Au a sa tukuna oti ena vica na bogi sa sivi, na cava ko e lako mai qo e sega ni cava ni vaqitoqito. E sega mada ga ni vakataki Winston se o Yasa. Sega ni rau vakatautauvatataki rawa kina. Baleta o Jisu vakataki koya, koya e kila na kaukauwa ni cava sa tukuna o koya, o cei ena yatedei me na tudei rawa. Ka yalovinaka ni o rogoca ni sa dola nikua na evacuation center, lako kina. Kua tale ni vakaberabera. Na ka ga o taura, na vakasala solia na iVola Tabu o Jisu Karisito oqo. Mai dela ni vale, i ra, na ulunivanua. Ena loma sara ni vanua e vakarautaki tiko mo dro kina. Ia sa ka talei ni da lako mai da na raica. Au na veisiga kece au biuta cake tiko na iyaloyalo oqo, e? Na kena dau mai tarai tiko na noda katakata ena noda qavokavoka. Vaka kina tale ga ena ligada. Na yavu ni veivosaki au sa wilika oti mai e tukuna tiko, na Kalou e tala tiko mai e dua na dautukutuku me mai kacivaka na tamata ena rawata na ivakatakilakila ni manumanu ena yadrena vata kei na ligana, o koya ena gunuva se o koya ena sotava na cava ko e tiko oqo i matada. Ka sa na vinaka kina nikua mo na mai raica ni Kalou, o koya ena cakava tale ga me tara tale ga na nomu temperature. E tiko na vanua ena vinakata na Kalou me dikeva ka ilova me rawa ni vakadinadinataki, you are fit i loma se sega. So na ivakasala dau soli baleta ga ni da rere, eda biuta vakusakusa, e lai vakadinadinataki ni oti ga na cava, sega ni cava dina, suka tale na bula ena bula makawa ga. Ya sa dei. Na gauna e tekivu kina na COVID-19 i Viti, na gauna sa kacivaki kina na lockdown, o ira kece na tamata era kila tiko na ituvatuva ni nona ituvatuva na Kalou ka ra vakaqitoqitotaka tu na nodra lotu, era tovolea me ra mai lotu vinaka sara. Dede vakalailai na kena toso na COVID-19, nikua na cava sa yaco? A ratou oca na tabana ni lawa. Sa oca na tabana ni bula, na vakasala. Na tamata sa vakabebe. Au kerea ni o sa na rogoca nikua na ivakasala, cakava kina e dua na ka. Na Kalou sa na dolava vei iko e dua na koro ni drodro mo dro kina. Lai varurucagi kina. Na vanua duadua ya ena rawa vei iko mo na calata kina na cava ko e lako tiko mai qo i matada. Rogoca na ka e tukuna o Pita ena Maciu wase 19, au wilika e vica na tikina e tiko i ke. Sa qai vosa ko Pita ka kaya, raica, keitou sa na biuta na ka kece. Keitou sa na biubiu, Turaga, ka muri kemuni. A cava ena qai neitou? A sa kaya vei ira ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei kemudou, o i kemudou sa muri au ni na yaco na veivakadodonutaki. Qo dina o keda. Koya e tukuna tiko qo o Pita. Au sa via muri kemuni, Turaga. Keu na muri kemuni, na cava na kequ isau? Ei, na Kalou e lomani iko tiko. O koya sa kila tiko na ka ena vakarautaka o koya baleti ira na tamata dau talaidredre. Cava tale na vuna eda dau vakataroga kina eso na ka? Tukuna o Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko Pita, kevaka o via muri au, ni o sa na via biuta na nomu vale qori, o dro mai na koro oqo, matai ni ka ena yaco oqo, ena yaco. Na vosa e tiko ya, au makataka toka i ra, na regeneration. Na regeneration, kevaka au taura na kena ibalebale vaKiriki, qori na ka e tukuna. Spiritual rebirth. Kena ibalebale e dua na sucu vou vakayalo, se spiritual renovation. Ena kena vavoui sara ga na noda bula ni bera ni o na curu ena loma ni vale ni drodro. Qo sa rui vinaka. O Paula dau cavuta tu vaqaciqaci o koya, tukuna o koya, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jisu Karisito ko sa vakaukauwataki au. Ia na noda biubiu mai qo, rogoca. So vei keda nikua ena bula ni dela ni bula ni valavala ca, na Kalou a sa vosota oti na nomu valavala ca. Keda se valavala ca sara tu ga, a mate o Jisu Karisito ena vukuda. Na cakacaka ya ko e cakava na Kalou, e vakasucumi iko vou ena nomu lako mai ena vale ni drodro nikua. Spiritual renovation. Vakatovotovotaka, ra veikalomani, kevaka o iko e dua o nanuma ni sa dredre na veisau, yalovinaka, take the first step. Kalawa. Au sa tukuna tiko na veibogi, na sega ni yaga mo veiraiyaki. Na ilakolako i lomalagi, eda na sega ni lai duri vamatavuvale na gauna ena kacivi kina na yacada mai lomalagi. Eda na lako yadudua. Ni sa lomamu mo biubiu, ko ni vataroga e levu na ka vakataki Pita. Vakacava noqu vale, vakacava noqu motoka, vakacava noqu cakacaka, baleta au dau cakacaka na Siga Vakarauwai. Au misitaka na kequ. Na kakana tawa savasava au dau vakayagataka tiko. Au na sega ni biuta. Ia ni o sa cavuikalawa, o sa tukuna na Kalou, okay, liu, qo na ka ena caka. Iko na vakasavasavataki mada. Mo sucu vou mada. Se vavinakataki. Na vosa na renovation e vakayagataki vua na vale. E renovate-taki. E veisau, so na gauna e complete veisau sara ga na loma ni vale. Sa rui totoka na nona veivakarautaki na Kalou. Marika wase 10, au wilika vakuria na ka tukuna tiko ga o Pita ena ka vata ga e tarogi tiko. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa sega e dua na tamata sa biuta na vale, se na tacina, se na veitacini, se na ganena, se na tamata, se na tinana, se na luvena, se na vanua, ena vukuqu kei na vuku ni tukutuku vinaka, me qai sega ni saumi. Sa vakacava tu ya? Levu na gauna eda nanuma ni na sega ni veisausaumitaki keda na Kalou. E tukuna na Kalou vei Pita, Pita, rogoca, ni o sa via biubiu mo lako mai na koro ni drodro, au kila ni na tiko eso na ka o iko na nanuma tiko. Kevaka o sa biubiu mai ena vuku ni yacaqu, tukuna o koya, me qai sega niu na sauma vei iko. Ena rawata yadrau ena bula oqo na veivale, kei na veitacini, kei na ganena, kei na tinana, kei na luvena, kei na vanua, kei na veivakacacani tale ga, ia ena gauna e muri, na bula tawamudu. Totoka vakaoti. Au sa marautaka ya. Ni o na lai wilika na Maciu wase 19, tukuna o koya, tukuna vaqo o Jisu Karisito, ni na lai tiko o yau ena itikotiko vakaturaga nei Tamaqu, o iko na dabe vata kei au i kea. Na cava o via leqataka tiko kina na nomu biubiu? Au sa dau kerea tiko vei keda kece ena veibogi, ni o sa rogoca na itukutuku ni kerei iko tiko na Kalou, yalovinaka, talairawarawa. O mate e salavata tiko ga oqo vata kei keda. Eda na sega ni rawa ni drotaka rawa na mate. What a privilege. Iqo e dua na privilege vinaka e solia tiko na Kalou vei iko vata kei au, me daru lai dabe vata kei koya. Iko via leqataka tiko na ka e yaco tiko qo vua na coronavirus? Tukuna tiko o Jisu Karisito, iko na yadrau ena bula qo, qai vauasivi ena bula sa bera mai. Na cava o via leqataka kevaka o sa na rogoca nikua na vanua mo na lai tiko kina? E kua ni dua na ka me na vesuki iko. Eda dau lasu kece na tamata. Na vosa ni Kalou duadua e dau dina, koya e tudei ka tawamudu. Ke sa tukuna o Jisu Karisito ni yadrau, Tevita e vakuria, e tukuna o Tevita, au se bera ni raica me tekivu mai noqu sucu me yacova mai qo ni ra se leqa o ira na tamata era qarava na Kalou. Sega vakadua. E leqa tiko ga o iko vata kei au. Baleta ni daru sega sara ni vakadinadinataka ni rawa ni cakava na Kalou ya vei iko vata kei au. Au sa na solia vei iko na sala vanua mo na curu kina, na vanua mo na lakova. Sa vakarautaki tiko e dua na evacuation center mo na dro kina. Na ka kece ena vakayacori kina, yalovinaka ciqoma. Kevaka ena mai tauri na nomu katakata, cakava. Mo yalorawarawa. Raica na tevoro sa matata tiko na nona cakacaka, tukuna o koya, na yadre vata kei na liga. Io, na rogoca nikua, na ka kece e dau cakava tiko na tevoro e vakamurimuria tiko na ka e dau cakava na Kalou. Meda sa lakova na noda koro ni drodro. Au a vosa tiko ena dua na bogi, au a tukuna tiko vei keda na vosa e a cavuta o Jisu Karisito ena Luke wase 21 tikina e 17. Ni da raica na imatai ni rarawa lailai koya sa da tara mai ena rua na bogi sa sivi, e tukuna o Jisu Karisito, na vuna era cakava vei kemuni qori, mo dou kau ena loma ni valeniveivesu, dou lai soli yani vei ira na mataveilewai, vei ira na iliuliu ni lotu, ena liuliu ni matanitu, o ira era cati au tiko baleta o ira era cati kemudou tiko ena vuku ni yacaqu. Io, kedatou sa mai raica ni yaca na nona itovo o Jisu, koya e tiko ena loma ni nona ivunau. Na tamata e cati Jisu tiko, se e cati iko vata kei au baleta na nona ivunau na Kalou. Keu biuta lesu tale ke dua na kena itukutukuni, na tamata e cati keda tiko baleta o Setani e cata tiko na ivunau ni Kalou. Ia au via tara vakalailai baleta qo e dua na ka me matata ni bera ni o yaco ena koro ni drodro. Ena vinaka meda na vakadiuca vakavinaka. Au na via tara in details vakalailai na vakanananu qo, e? Keda da sa vakilakataki oti ena bogi ena noa, ni vunau e 10 ni Kalou e wasei tiko vakarua. Na iwasewase, na imatai ni vunau me yacova na ikava ni vunau, na noda itavi o keda na tamata, meu biuta na kena o ni sarava, e? Mai na ikalima me yacova na ika10 ni vunau, e a na noda itavi o keda na tamata vei ira na wekada. Raica na ka qo sa rui totoka na nona biuta tu na Kalou meda dau vakanananu kina. Ena sega ni rawa ni o na via lai cakava e dua na ka mo tukuna tiko ni sa bokoci na ivunau e 10, ni o iko sega ni rawa ni o labata na wekamu. Ena sega ni rawa ni o lai butakoci koya. Dina ga ni sa yaco tiko na veivaisini ni tevoro ena gauna oqo me cakava tiko ena gauna vata ga. Ia na Kalou sa wasea rua tu, mo vakaraitaka nomu loloma vei ira na nomu veiwekani kei ira nomu matavuvale, e tekivuna naba 5 me yacova naba 10. Na imatai ni wasewase ko e tiko mai naba 4 me yacova na naba 1, e a na noda o keda vua na noda Kalou. Na tamata kece e nona ya vua na nona Kalou. Au a kaya vei kemuni, na ivunau duadua e kilai kina o cei na Kalou iko qarava, na cava na vuna o qaravi koya kina, kei na ivalavala ni nomu qaravi koya, how to worship him. Na kena ikava, na gauna cava mo na dau qaravi koya kina. Nikua sa so na tamata sa ra tukuna tu ga, keda meda lotu ena veisiga kece, na Siga Tabu dodonu me veisiga kece. Kevaka o na sega ni yalodina vua na dua, mo qai yalodina vakacava ena ono na siga? Bau tovolea mada ga e dua, na Kalou sa kila tiko ni o keda na tamata e dau veivaisini na lomada. Sa mani solia kina na Kalou na vakanananu ya, me tiko ga e dua mada ga na siga mo ni dau qaravi au kina. Ia raica na vakanananu oqo e sega ni biu wale. Ni o na raica na imatai ni vunau ni Kalou, e tiko na Lako Yani wase 20, au wiliwili tiko mai kina oqo. Lako Yani wase 20 tikina e 3, na imatai ni vunau e 10. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Na inaki ni noqu wilika qo, ra weka lomani, au kerea mo ni na lakova vata vata kei au, baleta qo duadua na ka ena vakatarai keda meda tiko doudou ena evacuation center. Na vanua ko e tukuna o Jisu mo dro kina, mo na lai tiko marau vakacegu kina, au na vuna ya au nanuma tiko me rawa ni daru tara vata. Vakusakusa, e vica mada ga na ka me baleta na ivunau e 10. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. O Jisu Karisito, na gauna e mai temaki koya kina o Setani, na nona vosa o Jisu vei Setani qo. Sa qai kaya vua ko Jisu, mo lako tani Setani, ni sa volai, mo vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, ia mo qaravi koya duadua ga. Raica na vakasama ya, au nanuma meu vakalevutaka wale ga vakalailai me rawa ni yacova sara ni vakavinaka na vanua eda via veitalanoataka. Sa donu tiko na nona tukuna tiko na Kalou vei keda me kua tale dua na kalou eda qarava. O keda kece na lotu vaKarisito sa da vakadinadinataka ya. E yavu tiko ni noda vinakata meda qarava vinaka na Kalou oqo, me kua ni dua na kalou tani me na qaravi. Ia o Jisu e vakadreta tiko koya baleta ni kila tiko o Jisu Karisito ni na tiko tale eso na kalou i vuravura ena rawa vei keda na tamata meda qarava. Vei Setani, e nanuma tiko o Setani me cakava na kena veitemaki kece me qaravi o koya. Na ka e mosi qo, ra weka lomani. Nikua sa yaco tiko ena nona cakacaka tiko o Setani vei keda kece na lotu vaKarisito, au sa cavuta kece, baleta o koya e vinakata me qaravi tiko o koya. Mo nanuma vakavinaka, na koro ni drodro oqo, e sega tale ni dua na kalou ena qaravi kina. Au kerea meu vakadewataka na Turaga koya e veisureti tiko vei keda meda dro ena koro ni drodro. Tukuna o koya ni o sa lako mai na koro ni drodro, mo qarava na Kalou duadua ga. Kua tale ni dua na kalou e tiko e rukuna. Na cava tale e vakuria kina o koya? Au via wilika na ka tukuna o Paula vei na soqosoqo lotu mai Filipai. Filipai wase 3 tikina e 19. Ia sa kedra itinitini na rusa a nodra kalou na ketedra. Raica, e vakaloloma sara ya, baleta nikua na nona vakasala tiko na Kalou me qaravi o koya sa mosi, baleta sa levu na tamata sa nodra kalou tiko ga na ketedra. Eda sega ni rawa ni cakitaka, e kevaka o na raica, sa teteva tu na bula ni lotu vaKarisito na kena dau qaravi o ira na dau ni veiliutaki. Na soqo vakalotu kece, na cava e dau caka? Kana, gunu. Oti e dua na nona vakaitavi e dua na Siga Tabu, dua na italatala. Oti na nona mai vakaitavi e dua na talatala ena dua beka na siteseni ni veiqaravi se cava, kau na kena. Jisu Karisito sa tataunaka tiko vei Paula me tukuna tiko vei ira na lewe ni lotu mai Filipai, rogoca, qarauni vakavinaka, de lakolako e noda kalou tiko na keteda. Ke o na mai kana vakaca ena loma ni evacuation center, yalovinaka, ciqoma. Me kua ga ni yaco e dua na gauna o na lai vaqara ni o sa tiko ena loma ni evacuation center, qai yavalati iko baleta ni o a dau kana vinaka mai tuba, o qai nanuma mo suka. O na nanuma beka na ka koya e dau kana vinaka, koya e vakamikamicataka tu na tevoro, koya era tukuna tu na iVola Tabu ni tabu, o qai biubiu ni o a sa yaco rawa mai na loma ni koro. Sa solia tiko na ivakasala na Kalou. Na ikarua ni vunau. Qo na ka e tukuni kina: Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e tu e vuravura e ra, se dua na ka ena wasawasa ena yasa i vuravura. Mo kakua ni cuva vei ira se qaravi ira, niu sa Kalou vuvu ko i au ko Jiova na nomu Kalou. Au sa sauma na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava vei ira era sa cati au. Na cava na vuna eda qarava tiko kina na Kalou oqo e tiko ena loma ni vunau e 10? E tukuna tiko na Kalou, why you worship me? Baleta o yau au Kalou vuvu. Na vosa na vuvu eda kila vinaka o keda. E vakayagataki ena nodrau bula ni veikilai e rua na veiwatini. E rau veimaroroi. Ia na noda Kalou e tukuna tiko, na noqu mositi kemuni, au sega ni vinakata me dua na tamata e qarava tale tiko e dua na matakau. Sa rauta me tarai vakamamada tiko na ivunau e 10, ira veiwekani lomani. Eda sega tiko ni kila na kena yaga koya na vuna e biuta tu kina na Kalou. Koya sa vosa tiko vakamatata oqo, tukuna tiko vei keda kece na tamata, ni o sa mai kila ni o yau e dodonu meu na qaravi, o yau na Kalou koya buli lomalagi kei na vuravura. Ni o sa mai qaravi au mo na kila sara tiko o yau Kalou vuvu. Au sega ni vinakata me dua tale na ka e qaravi tiko ena rukuqu. Nikua na tamata sa vakayagataka na matakau. Eda sa raica, eda dau biliga tiko vei ira na wekada na kai Idia. Era lotu, era cuva kina. Io, keda na kai Viti, eda sa qarava tiko. So vei keda eda sa vamatakau tiko. Rawa ni nomu matakau nomu cakacaka. Baleta mataka lailai o sa yadra vakamataka lailai, o sa sega ni via wilika na vosa ni Kalou, o sa lako i cakacaka. Anything, e dua na ka ko e cecere mai na nomu valiuca na Kalou, ka o sa valiuca tiko na ka e tiko vakavolivoliti iko, qori na nomu matakau. Qai tukuna tiko na Kalou, o yau Kalou vuvu, au sega ni vinakata. Ni o na cakava, tukuna o koya, kevaka o cuva se o qaravi ira, mo nanuma tiko, au na sauma na ca. E so era dau tukuna na Kalou oqo sa Kalou vakarerevaki, baleta kevaka eda na cakava, o koya e tukuna o koya ni na sauma na ca ena veitabatamata. Sa volai tiko na ikatolu kei na ikava ni tabatamata. Na kena iwali oqo, ni o sa vakila ena bogi nikua ni cala, ni sega ni dodonu mo qarava tiko na kalou matakau, na kena iwali wale ga oqo, talairawarawa ga na nona ivunau na Kalou. E suka vakataki koya na nona cudru na Kalou. Baleta o koya, ni o na wilika na tikina e 6 ni Lako Yani wase 20, ni oti na nona cavuta tiko o koya na vosa e tiko oqori, au na sauma na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra ka yacova na ikatolu kei na ikava. Tikina tarava, tukuna o koya, au na vakatakila na noqu loloma vei ira na tabatamata e 1000, vei ira sa lomani au ka muria na noqu ivunau. Sega ni dua na ka e bera. Kevaka e dua nomu matakau tiko na nomu isulu, nomu ikotikoti, noda ivukivuki sa sauni, biuta nikua. Sega ni bera ya. Ni o na biuta, na Kalou e vakasuka lesu, baleta tukuna o koya, au na vakatakila na noqu loloma ena veitabatamata e 1000. E dua wale ga na ikatolu, na ikava ni tabatamata, koya e vakadrodro kina na Kalou vua na tamata dau talaidredre na ivunau. Ia raica na ka me baleta na loloma ni noda talairawarawa vua na Kalou, tukuna o koya na noqu loloma ena kania na veitabatamata e 1000. Ya sa sega ni yacova rawa na noda vakasama. How to worship him? Ni o sa mai tiko oqo ena koro ni drodro. Nanuma sara tiko, yalovinaka, kevaka e tiko so nomu matakau, kua ni kauta ena koro ni drodro. Baleta na Kalou sa vakasalataki keda mai na dela ni vale, i ra ena koro ni drodro. Dua tale na ka e vakasalataka rawa na Kalou mo nanuma ni o sa tiko ena koro ni drodro. Mo kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova na nomu Kalou. Ni na sega ni vakadonui ko koya sa cavuta wale ga na yacana. Au a sa tukuna oti vei kemuni na yaca vua na Kalou na nona itovo. Nikua e dua na parofisai e tiko ena Aisea wase 4, au nanuma meu na wilika. Ia ena gauna koya, sa lewe vitu na yalewa eratou sa taura e le dua na tagane ka kaya, keitou na kania na neitou madrai, vakaisulu ena neitou isulu, ia me vakatokai ga na yacamu vei keitou, me kau tani na ka keitou rogo ca kina. Ni o na lai vadiuca vamalua, kevaka o tovolea mo na dabe vakasamataka na tiki ni Vola Tabu oqo, o na raica vakaparofisai na yalewa, na lotu. E dua na lotu se e tukuni tiko ni le vitu na yalewa, duidui na veimatalotu, se viavia matalotu kece, na naba e tiko oqori na vitu e taucoko. Na ka era cakava na veimatalotu kece oqo, era tukuna o ira, keitou vinakata me keitou vakatokayaca. Vua na Kalou e tukuna o koya ni o sa lako mai ena loma ni keba ni drodro oqo, e yalovinaka, kua ni mai cavuta wale na yacana. So eda dau vakadewataka vaqo. E dau tukuni na kena ibalebale, o iko mo na kua ni cavuta tiko Jisu, so na gauna dau lutu cala mai vei keda. So na gauna ni yaco oqo so na ka, oh Jesus, se oh God, Tamaqu. Levu na vosa eda dau cavuta tiko, eda nanuma ni o koya na kena ivavadewa. Dua na kena ivavadewa oya. Ia au vinakata mo raica vinaka na kena ivavadewa oqo. Oqo vua na Kalou, e vakaraitaka tiko vua na Kalou ni o iko vata kei au edaru sega tiko, se edaru cavuta wale tiko na yacana. Rogoca na ka e tukuni me baleti iratou na yalewa. Tukuna o ratou vei Jisu Karisito, keitou via vakatokayaca ga vei kemuni, ia keitou na kania tiko ga na neitou madrai. Na madrai na vosa ni Kalou. Keitou me keitou lewa tiko ga na neitou ivakavuvuli, na ka keitou via wilika kei na ka me kua, na ka keitou via cakava kei na ka e sega, mai na vosa ni Kalou, ya na madrai. Keitou vakaisulu ga ena neitou isulu. Keitou sega ni vinakata na isulu ni yalododonu nei Jisu Karisito. Sa rauta tiko ga na neitou yalododonu, vakadonui keda tiko ga. Keitou vinakata wale ga me keitou vakatokayaca tu vei iko. Rogoca, na yaca vua na Kalou na itovo. Ni o sa curu mai ena loma ni evacuation center, yalovinaka mo vakaitovotaki iko ena itovo nei Jisu Karisito. Eda sega ni rawa ni mai bulia na noda itovo i loma oqo. Qo na ka e vinaka kina na koro ni drodro koya e kerea tiko na Kalou meda curu mai kina. Unique. E dua ga na itovo. Baleta o keda kece eda na tokara kece na nona itovo o Jisu Karisito. Na nona vosavosa, na nona ivukivuki, na nona ilakolako, vakarau ni veimaliwai, e dua ga. Sa mosimosi, raica na vakanananu oqo e tukuna tiko o Paula, e levu vei keda eda sa biuta, eda sa lai vakasaqara tale e so tale na yalododonu. Sa tiko oti tiko na yalododonu nei Jisu Karisito. Kevaka ena yaco tiko ya, tukuna na Kalou, ni o yaco mai ke, kua ni mai cavuta wale na yacaqu. Sa na via matata. E va na ka oqo au nanuma meu vakadreta. Au sa oti ya e tolu. Na kena ikava, when to worship him. Na koro ni drodro oqo ena tiko kina e dua na siga ena dau qaravi kina o koya na Kalou, koya e tukuna tiko o koya me kua tale ni dua na kalou e qaravi vata kei koya. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Rogoca ra veiwekani lomani. Totoka ni rawa vua na Kalou me tukuna vei iko vata kei au, solia vei kedaru e ono na siga daru lewa. Ke o via lotu kina, okay, lotu kina. Ke o via lotu siga Moniti, lotu. Lotu siga Tusiti, lotu kina. Ke o via lotu na siga Vukelulu, lotu kina. Ke o via lotu na imatai ni siga ni wiki, koya e lotu kece tiko kina, lelevu vei keda lotu vaKarisito, solia tale tu ga na Kalou mo lotu kina. Ia mo nanuma, vua na Kalou e dua ga na siga ena qaravi kina o koya. Dua ga. Ena loma ni koro oqo, ni o sa mai tiko ena koro ni drodro, ni da waraka tiko na kena tadu mai na cava, mo nanuma vinaka sara. Kevaka sa kacivi me caka na lotu ena ikavitu ni siga, na tamata kece e tiko i loma oqo me lotu. Sega ni dua na vakadre lomana eke. Eda sa raica tiko na levu ni ka au a vakadewataka ena bogi, me vaka na iyaloyalo koya e tiko oqo i dakuqu. Sa mosi vua na Kalou baleta ni sa lako koya lai lotu ena kena siga dodonu me lai lotu kina, o yaloyalo sa bese ni lako. Sa lako tani. Ia ni o sa na yaco mai ena koro ni drodro, yalovinaka, ke o sa vinakata mo na dro nikua, sa vakadeitaka na lomamu, Turaga, au na lako. Qo na ka mo nanuma. E va na ka qo au via tataunaka meda nanuma. Ni sa yaco mai e dua na siga, koya e vakatokai tiko qo na ikavitu ni siga, mo nanuma, na siga qori e siga tiko ni vakacecegu ni Kalou. Raica, e so na tamata era dau tukuna ka vakayagataka vakalevu na vosa oqo, e tiko na Roma wase 14. O cei ko iko mo lewa na tamata ni turaga tani? Ena tu ko koya se bale vua na nona turaga. Io, ena tudei ga ni sa rawarawa vua na Kalou me vakataudeitaki koya. E kau tiko mai na vakanananu oqo, tukuna tiko o Paula e dua na ivakasala ka tarai calati tiko vei keda na lotu vaKarisito, ka vakayagataki tiko me sa rawa ni o digitaka e dua na siga mo lotu kina. Au a sa kaya oti tiko vei kemuni, o Jisu e tukuna o koya, ono na siga au solia vei iko, cakava kina nomu cakacaka, ka kece o via cakava, ke o via lotu, lotu kina. But e dua tiko ga noqu siga mo dou qaravi kina o yau. Ya na ikavitu ni siga. Na tiki ni Vola Tabu oqo na ka sa qai dau vakayagataki Me vakayagataka vinaka tiko na tamata me idewadewa ni vakadonui ni sa caka tiko na lotu ena veisiga eso, sa rawa ni vakatokai me Siga Tabu, na siga ni vakacecegu. E dua sa doka e dua na siga ka segai na ikadua, koya oqo ko tukuna o Paula, koya e vosa tiko kina oqo, me kua ni dua e lewai iko. Ka dua tani sa doka na siga kece ga. Ia me dui lewa deivaki na tamata yadua ena lomana. Raica na vakanananu ya. Au leqataka de lakolako eso vei keda eda na dabe dei tiko na vakanananu oqo. O Paula sa tukuna tiko vei ira mai Roma me kua ni dua e lewa na siga e qaravi Kalou kina e dua na tamata. Kevaka e dua sa via doka ga e dua na siga, vaka na ikavitu ni siga, o kemudou na ikavitu, nomudou ga ni qori. Tiko e dua na ikumukumu, keimami lotu tu ga na imatai ni siga ni wiki, sa neimami qo. So na ikumukumu era lotu tiko na siga Vukelulu se siga Lotulevu, e vakatau tiko na full moon. Raica qo na veivaisini e cakava tiko na tevoro. Sa qai tukuna o Paula, ia me dui lewa deivaki na tamata yadua ena lomana. Na vosa e tiko ya, raica na kena vosa vavalagi au toqa tiko. Let every man be fully persuaded in his own mind. Na vosa na persuaded, qo na ka e tukuni me baleta na vosa ya. To carry out fully in evidence, that is complete, assure, fully known, make full proof of. Ni dua na tamata sa vinakata me lewa e dua na siga e via lotu kina, yalovinaka, make a proof in the Bible. Ni o na via lai vadre na yalomu ena loma ni koro ni drodro oqo, na Kalou na tukuna vei iko, i vei na proof i ke ko e tukuni tiko ni o na rawa ni lotu ena dua ga na siga o via lewa. Ia sa vakayagataka tu keda na tamata ena gauna oqo ya. Sega ni yaga mo dou lewai keitou kemudou. Tukuna tiko o Paula, ni o via lewa deivaki, o iko lewa deivaki mai na vanua ko e rawa ni proof-taki kina. Kila na ka au via tukuna oqo, kevaka meu soqona ga e dua na vakasama, rogoca. Iko na vaqara vakadua mai na Vakatekivu me yacova na Vakatakila, iko na sega ni raica ni vakatara na Kalou me caka tale na lotu ena dua na siga. Baleta o koya sa solia tiko ga na siga ena qaravi kina o koya. E calata tu e levu na tamata na veivakalougatataki, na veivakatabui kei na veivakacegui, baleta era lakova tale e dua na siga e yali kina na ka e biuta tiko na Kalou ena nona ikavitu ni siga. Kalatia wase 4. De rairai eso era na lai ulubale ena loma ni keba era na tukuna oqo. Dou sa vakatabuya na siga eso, kei na vula eso, kei na gauna eso, kei na yabaki eso. Au sa yalolailai ena vukumudou de sa sega ni yaga na noqu cakacaka vei kemudou. Ia raica, meu wilika taucoko meu qai soqona na ka e tukuna o Paula, e? Ena Kalatia tiko ga wase 4. Qo na ka e tukuna o Paula. O Paula, na nona lako oti i Kalatia, lai tukuna vei ira i Kalatia o koya na ka me baleta na Kalou. O Jisu Karisito, na ka e a mai cakava na nona bula vakatamata, sa mai mate, tu cake tale, sa lako, sa vakilakataki ira kece ena ka e tukuna o Jisu me caka. Na gauna sa vakanadaku kina o Paula, sa tekivu na veileti, na kena veiqatitaki tiko na ka me baleta na siga ni qaravi Kalou. So sa ra tukuna tiko me caka na vakatatabu ena imatai ni siga ni wiki, baleta qo na siga e tu cake kina o koya. So na kena ikumukumu, eratou dei tiko o ratou na apositolo, na nodratou tukuna tiko o ratou, sega. Na lotu ena caka tiko ga na ikavitu ni siga, baleta o Jisu Karisito na nona itovo ya. Na gauna e bula mai kina vakatamata, se gone me yacova ni lai qase, me vaka na nona ivalavala, siga ni vakacecegu na ikavitu ni siga e lako lai lotu. Sa qai tukuna o Paula vei ira oqo. Ia e liu ni dou sa sega ni kila na Kalou, dou a qaravi ira sa sega ni nodra itovo me Kalou. Ia edaidai ni dou sa qai kila na Kalou, se dina ga ni sa qai kilai kemudou na Kalou, se dou sa qai lesu tale vakacava ki na veivunika sa malumalumu ka ka wale, ka dou sa vinakata mo dou qarava tale. Tukuna o Jisu Karisito na nona, o Paula, qo na ka tukuna o Paula vei iratou, vei ira. Kemudou na gauna dou tu kina e vuravura, dou sega ni kila tu na siga ni lotu, sa qai basika mai na neirau cakacaka mo dou mai vakalotutaki, mo dou kila na siga eda dau qarava kina na Kalou. Tukuna o Paula, e dina beka de rairai dou sa kila na Kalou, qai kilai kemudou tale na Kalou. Ia au kurabuitaka tiko na cava na vuna dou lesu tale kina, baleta ni dou sa mai kila na Kalou, dou kila na siga e dau qaravi kina o koya, na cava na vuna dou qai lesu tale kina mo dou lai qarava tale. Mo dou lai lesuva tale na ivalavala nomudou qarava tiko na veisiga tabu dou qarava. Sa qai vakuria o koya na vosa ya. Dou sa vakatabuya na siga eso, kei na vula eso, kei na gauna eso, kei na veiyabaki eso. Rogoca, sa levu na ivakavuvuli sa lako tiko nikua na kena duidui ni siga e vakatabui. So sa ra lai laveta tiko mai na yaca i Jisu Karisito, koya e vakayagataki tiko, sega ni dodonu meda vakayagataka. Sa tukuna o Paula, au sa qoroqoro. Baleta o kemudou sa mai kila, dou a sa vakilakataki oti. Sega ni dua na italatala e liutaka tiko e dua na matalotu i Viti nikua me sega ni kila ni tiko na nona siga ni vakacecegu na Kalou, koya e dodonu me qaravi kina. Kecekece vakadua na italatala era kacikacivaki tiko, era kila na iVola Tabu, era kila ni tiko na nona siga tabu na Kalou. Sa mosi ga, era sa lesuva tale tiko na veisiga me ra vakadonui ira. Kila na cava? E nodra kalou tiko na ketedra. Na ka e taga tiko vaka na taga. Vosa levu qai tukuna o Paula, au sa yalolailai ena vukumudou, de sa sega ni yaga na noqu cakacaka vei kemudou. Ke vakatarai meu vakadewataka, qo na ka tukuna o Paula. Sa vakaoti gauna sara ga na lakovi kemudou mai me sagai mo dou vakabulai, dou qai lesuva tale tiko na nomudou lua. Yalovinaka ra weka lomani, ni o vakarogoca tiko na itukutuku, qo na vanua ka kilai ni vanua eda na rawa ni dro kina. Ni o sa na dro kina, eda se bera ni tara. Au solia toka qo eso na ivakasala, ni o yaco mai ena katuba ni koro ni drodro, koya sa dusi rawa tiko, this way to evacuation center. Ni o na yaco mai qo na ka ena tavaki iko ena mata ni koro ya, ena tukuni rawa vei iko na ka kece qo mo kila. Me deivaki. Kua ni guilecava, baleta me tiko i loma na tamata, me kua ni lai yaco e dua na ka me vakabasikataki mai na ka kece eda sa vakananumi kina. Meda sa vakuria. Rogoca. Na ka talei qo. Na ka me baleta na nona ivunau na Kalou. Datou sa mai tara tiko qo na ka baleta na Siga Tabu, tou mai dwell toka kina vakalailai. Au nanuma tiko meda mai raica vakatitobu na kena bibi ni Siga Tabu vua na Kalou. Eda lewa. Lewa na siga o via lotu kina. Na ka kece o via cakava kina, cakava. Ia mo nanuma tiko ga, e dua tiko ga na nona Siga Tabu na Kalou ka na sega ni veisau. Rogoca na ivakasala ni ka me baleta na cava e lako tiko mai qo. O Jisu Karisito tukuna o koya, da masu vakaukauwa me kua ni yaco na nomudou se ena vula e liliwa se na siga ni vakacecegu. Na siga ni vakacecegu ya na ikavitu ni siga, sega ni first day of the week. Koya sa tukuna tiko na tamata, sa vakayagataki, au dau rogoca ena veisiga Sade, ni kacivaki tiko na retio, nikua na imatai ni siga ni wiki, na siga ni vakacecegu. E kau mai vei? Ena rawa ni da cavuta tiko i vuravura oqo, ni sa yaco mai na cava, ke o vaka o vinakata mo mai tiko ena koro ni drodro oqo, yalovinaka me biu tani nomu vakanananu ya. E dua ga na siga ni vakacecegu ni Kalou. Na ka e talei, rogoca, e sega ni da bolei wale tiko. Na ka e tiko i loma e totoka. Isikeli e tukuna ena Isikeli wase 20 tikina e 20, mo dou vakatabuya na noqu siga tabu, ia oqo sa noqu ivakatakilakila vei kemudou, mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Ni o na lai tiko marau tiko ena loma ni koro ni drodro, e lomavacegu tiko na lomamu, baleta ni sa kacivaki mai na siga ni vakacecegu, o na lai marautaka na siga ni vakacecegu. Ni da kila tiko ni da qarava tiko na Kalou, koya na veivakabulai ena gauna ni cava koya e tiko oqo i matada. Au via taro na bogi nikua. Na Kalou cava e qaravi tiko ena imatai ni siga ni wiki? Na Kalou ya ena rawa ni veimaroroi ena gauna ni cava e tiko oqo i matada? Baleta na Kalou au wilika tiko oqo, koya e buli lomalagi kei vuravura, tukuna o koya, dou vakatabuya na noqu siga tabu, au na vakatakilakilataki kemudou kina. Ni o sa yaco mai loma ni keba, o iko kilai levu. Baleta ni o vakatakilakilataki. Ni rogoca sara vakavinaka oqo. Vua na Kalou me baleta na nona ivakatakilakila, e tukuna o koya vei iko vata kei au, mo dou nanuma na noqu siga ni vakacecegu. E dua ga na vanua e vakatakilakilataka na Kalou na nomu nanuma na nona siga ni vakacecegu. Ni o sa rogoca na siga nikua na itukutuku e lako tiko, de rairai da vakarorogo kece tiko mai na veivanua, iko beka e dua o dau buturaka tiko na siga ni vakacecegu ni Kalou. Se bera sara ni daru sucu, se sega tale ga ni dua e kila vei keda oqo na gauna a volai kina na itukutuku oqo, sa tukuna rawa tiko na Kalou, mo na qai nanuma na noqu siga ni vakacecegu. Yalovinaka mo nanuma, baleta oqo e dua na ka e tiko kina. Na nomu nanuma, O iko na talairawarawa, o na cakava na ka tukuna na Kalou. Ono na siga au solia vei iko mo cakacaka, na ikavitu ni siga vakatabuya. Ni o vakaraitaka vua na Kalou ni o kauwaitaka se o nanuma tiko na nona siga ni vakacecegu, o iko na mai vakatabutaka na nona siga ni vakacecegu. Sa dei ya. Iko sa na sega ni lai vasaga mo vakatakilakilataki. Au kerea e dua na ka qori me rawa ni dua na noqu passport. Na gauna ga o nanuma kina na siga tabu ni Kalou, sa vakatakilakilataki iko na Kalou ena yadremu. Vakuria o Isikeli ena tikina e 12. Ia, kau a solia tale ga vei ira na noqu siga tabu me noqu ivakatakilakila vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. O cei veivakatabui tiko ena matai ni siga ni wiki, se na siga Vukelulu, Lotulevu, koya sa caka tiko kina na lotu vei keda oqo e Viti? Mo ni nanuma vakavinaka tiko. Na tevoro tale ga e rawa ni veivakatabui. Ke o sega ni kila ni tevoro e rawa ni veivakalougatataki, o koya tale ga e veivakalougatataki. Ke o nanuma ni sega ni rawa ni solia na tevoro na iyau, o koya e solia na iyau. Na ka e a temaki Jisu Karisito kina. Tukuna o koya vei Jisu, cuva vei au, au na solia vei iko na vuravura kece. Sa mosimosi na itukutuku, e? Eda sa cici bera tiko. Ena sega ni rawa ni dua na tamata mai tiko na koro ni drodro oqo me qai cakava tiko eso na yamasamasa vaqo. Au sega ni kila ena vakatara na Kalou se sega. Baleta mai lomalagi, a yamasamasa kina o Setani, dua na ikatolu ni agilosi vata kei Setani era cemuri sobu mai. Vakatekivu wase 2, tikina e 3, oqo na ka e tukuna. A sa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Dau so na gauna da dau raica ni matai ni siga ni wiki, suka tu ga mai na lotu o lai volivoli. Au sa sotava oti e dua na turaga na italatala, liutaka tiko e dua na matalotu, keirau a veitalanoa vakalailai e dua na ka me baleta na Siga Tabu. Kaukauwa na nona saqati au. Kena Siga Tabu tarava, na kena matai ni siga ni wiki ka tarava. Vua e Siga Tabu, vei au e matai ni siga ni wiki. Keirau sota va na sitoa, lesu tiko mai na caka lotu, na iliuliu ni lotu qo. Keirau sota va na sitoa, dua na troli e biliga tiko mai. Au sa raica ni dua na troli o koya, dua na troli mai o nona lewe ni vale. Sinai na troli. Sa qai suka tiko mai na lotu qo. Keirau sota baleta ni keirau a sa veitalanoa tiko mai, sa yavavala na lomaqu. Au saga meu kua niu na yavalata na neirau veivosaki, na Yalo Tabu sa yavavala tiko ga. Au sa mani vakayadra vua. Koya sa sega ni vosa. Au vakalekalekataka ga vua. You can't do that. Ena nona Siga Tabu na Kalou. Ena matai ni siga ni wiki, you can do it. Baleta e sega ni dua na veivakatabui e solia kina na Kalou. Koya galu, sega ni vosa. From then until today, koya sega ni rawa ni sauma rawa tiko vei au me vakuria na ka me baleta na neirau veivosaki me baleta na Siga Tabu. O ni na rawa ni vakadinadinataka. Eda lako i lotu, siga ni o na lako na matai ni siga ni wiki, levu na ka kamikamica lai sotava, lesu mai, yali. Sega ni dua na ka e veivakatabui tiko. Na veivakatabui, na veivakacegui kei na veivakalougatataki, e tolu na ka oqo e sovaraka ga na Kalou ena nona siga ni vakacecegu. Ni o yaco mai ena loma ni keba, o totoka na bula. Au a sa kaya oti tiko vei kemuni, sa rauta me tukuna tiko o Jisu, o nanuma mo qai sega ni saumi kevaka o via biubiu mai. Iko ga o sega ni vinakata mo raica na kena isau. Aisea wase 54. Kevaka ko na tarova na yavamu ena siga tabu, mo kakua ni cakava na ka ko sa vinakata ga ena noqu siga tabu, ka ko sa vakatoka na siga tabu me ka e rekitaki, na siga tabu sa nei Jiova, na siga me dokai ka dokai koya, ka sega ni cakava kina na nomu cakacaka, se muria kina na ka ko sa vinakata ga, se vosa wale kina, ko na qai rekitaki Jiova. Ia kau na kauti iko mo lako voli ena veiyasana cecere kei vuravura, ka vakani iko ena ivotavota i Jekope na tamamu, ni sa cavuta na ka oqo na gusu i Jiova. Totoka, e? Na cava eda leqataka? Tukuna o koya, iko ga mo cakava, ni sa yaco mai na ikavitu ni siga, tarova na yavamu. Kua ni cakava e dua na ka. Sa qaseqase tiko na tevoro ena nona cakava tiko o koya, vakaraitaka tiko vei iko, kua ni leqa, nomu vu ni bula e tiko ena Siga Vakarauwai, double time, double pay. E? Ena rawa ni o nanuma tiko, o sa lako lai cakacaka, ena vakatakilakilataka na tevoro na ligamu. Ka kevaka o na vakatakilakilataki ena dremu kei na ligamu, na cava oqo e nomu. Sa rui talei, e? Vei keda eda dau vakatabua ena ikavitu ni siga. E yalovinaka, sa rauta na noda vakarogoci ira tiko na iliuliu ni lotu ni ra tukuna tiko ni sa rawa na vasasaqa. O ira na sega ni vakabulai keda. Sa rauta meda sotava tiko na leqa i Viti tale ga, baleta na cava? O keda sara ga e dodonu meda laveta tiko na drotini ni dina me baleta na ka, me baleta na ivunau e 10. Eda buturaka tale tiko. Na siga oqo e dodonu me siga marautaki. Ni o sa yaco mai ena keba ni drodro oqo, e yalovinaka ra weka lomani. Oqo e dua na siga marautaki duadua vei ira kece na siga o na mai celebrate-taka tiko ena loma ni keba. A voleka ni dromu na matanisiga, sa dau nanamaki o ira kece na tiko e loma ni keba, baleta sa vakarau tadu mai na nona siga tabu na Kalou. Kila sa rui totoka na veivakadeitaki e tu ena iVola Tabu qori. Qai lai wilika vinaka na ka tukuna tiko qori o Aisea. Mo tarovi iko mada ena siga tabu. Mo qai vakadinadinataka tiko ni siga ni vakacecegu oqo e nona dina na Kalou. Rogoca na ka tukuna o koya vei iko. Ko na qai rekitaki Jiova. Levu vei keda oqo e sega tiko ni rekitaka na Kalou. Rogoca, na reki vata kei na marau rau duidui. Na marau o iko vakaraitaka mai gusumu vata kei na matamu. Na reki e dua na ka o vakila i lomamu. Ni na yaco tu na dredre, e vakilai tiko oqo na yamasamasa ni bula, coronavirus, sega tiko, sa biu cakacaka na tamata, vakaukauwataki mo kua ni o lai cakacaka kevaka o sega ni o cula. Na tamata ena vakatabua tiko na nona siga tabu na Kalou, era na raica tiko na tamata ni lako voli ga vakamalua. E duatani na reki e tiko voli i lomana. Ia kau na kauti iko mo lako tiko ena veiyasana cecere kei vuravura, ka vakani iko ena ivotavota i Jekope na tamamu, sa cavuta oqo na gusu i Jiova. Au sega ni bulia tiko. E sega ni vosa tiko yani oqo nei tamai Semi. Au vakadewataka tiko oqo na vosa ni Kalou e cavuta tiko o koya, rogoca, ni o na cakava oqo na ka au na solia vei iko. Raica na tevoro e sega ni wele. Au sa kaya tiko ga vei kemuni, rogoca. Na soqoni macawa rua oqo, kevaka o ni sega ni kila, au via tukuna rawa vei kemuni. Na soqoni oqo a cata tiko na tevoro me tekivu. Keitou a tuvatuva tiko, e dodonu me sa cici oti mai nikua, me sa ikarua ni macawa me sa oti na soqoni. E daro tiko na soqoni, na nona saga tiko na tevoro me vakacacana me kua ni tekivu rawa na soqoni. Sa vakilai tiko na nona cakacaka. E kila tiko na tevoro baleta e so na tamata era na mai vakarorogo ena gauna oqo, era na bula. Era na kila, ena dolavi na matadra, era na raica o ira na itukutuku dina. Oqo na ka e a cakava na tevoro. Na ivola ni Taniela, ena Taniela wase 7, talanoataki kina na veimanumanu era a basika mai. Qai lai tara, au sa na sega ni qai wilika meu na biuta vamatalalai. Qai lai vakelia na nomu gauna, e? Yalovinaka, qai lai vadikeva. Na iotioti ni manumanu e a raica o Taniela, e tukuni ni dua na manumanu levu, manumanu damudamu. E 10 na nona ileu. E vakaraica tiko o Taniela, qai raica o koya ni dua na ileu lailai e basika mai, qai cavuta tani kecekece e tolu na ileu e tiko ena vanua e tiko kina na 10 na ileu. Na nona tubu mai na ileu lailai oqo e cavuvutaka o koya e tolu vakadua na ileu. Na ka e dau cakava na ileu lailai oqo, e tukuni ni o koya e vamatana qai vagusuna. Qai dau vosa vakaviavialevutaka tiko na Kalou. Na vosa vakacaca, eda sa kila, eda sa tara mai na noa, sa na rawa vei kemuni mo ni na kila vakacaca o cei na matanitu au tukuna tiko. Na nona itovo na ileu lailai oqo e tukuni ena Taniela wase 7, tikina e 25, ka na vakananuma me vukica na gauna eso kei na lawa eso. Kevaka o sega ni kila, oqo na vanua e tekivu kina na siga eda qarava tiko na imatai ni siga ni wiki. Au sa veivuke yani vei kemuni. Ena nanuma o koya me vukica. Ena sega ga ni rawa ni na vukica. Veitalia ga Au sa rogoca, kacivaki tiko ena itukutuku, ena ivolamata. Era bulia vakamatau, rau dau veitalanoa tiko kina e rua na turaga na ka me baleta na itukutuku ni ka me baleta, rau tukuna tiko ni cereki tiko kina na dina. Veitalia na levu ni tamata era kauwai kina. Kevaka o ni nanuma mo ni veisautaka na ka me baleta na siga ni vakacecegu, ena sega ni rawa. A tekivu mai ke. Na tevoro e a vakananuma me a vukica na gauna vata kei na lawa, e a sega ni rawata. Sa rawata o koya me vukica na lawa. Ia na gauna ni nona Siga Tabu na Kalou, ena sega ga ni rawa. O ni kila, e? Au susu tale ga na lotu Wesele. Au sega ni dusia tiko e dua na matalotu kevaka au cavuta tiko eso na vosa, rogoca na yaca ni lotu au cavuta, au sega ni dusia. Au susu tale ga mai na lotu Wesele. Eda kila o keda ni Siga Tabu, na imatai ni siga ni wiki, e tekivu na 12 na kaloko ena bogi levu. Keimami sega ni kauwaitaka. Sa caka tiko na gunu yaqona, da gunu yaqona tiko ga, lai 12 na kaloko, lako tiko ga na sigidrigi, veisau wale ga na sere. Eso sega ni dua na leqa. Lagasere wale ga vakamalua i ra me kua ni rogoci. Ia na nona Siga Tabu na Kalou, ena sega ni dua e veisautaka. Baleta kevaka e dua e vinakata ni sa dau lako vinaka tiko na lagasere, tauri ga na kaloko, veisau. Se tarogi ga mai, sa vica kaloko? Oi, sa qai oti na 10. Ia o keda sa pasitaka tiko 12. Na nona veivaliliai na tevoro ya. Na nona tekivutaka na Kalou na nona siga ni vakacecegu, tukuna o koya, na gauna ga sa dromu kina na matanisiga ena yakavi ni siga Vakaraubuka, sa tekivu kina na siga ni vakacecegu. Ena sega ni dua na tamata ena rawa me yaco sara ga vei Setani me lako ina matanisiga, qai lai tarova tiko na matanisiga, se lai dre vakusakusa, se veisautaka. Ena sega ni rawa. Ni sa gauna mai ni dromu ni siga, sa na dromu ga. Ira sega ni rawa ni vukica. Ia oqo, qai tukuni tiko na ileu lailai oqo, o koya e a nanuma o koya me vukica na gauna. Na nona sa mai vukica na gauna kei na lawa, sa vakadinadinataki, oqo na ka eratou cavuta na lotu vakaRoma. Sunday is founded not on scripture. Iko na sega ni raica vakaivolatabu, but on tradition. E dua ga na ivakavuvuli ga vakatamata. Eda sa mai vakilakataki. Ia, so vei keda sa na tatakube toka ga. Veitalia mada ga qori, keitou sa rauti keitou tiko ga qo. And is distinctly a Catholic institution. Raica na nona ivunau e 10 au a cavuta tiko vei kemuni. O ratou a cakava na veiveisau. Na ka ratou cakava o ratou, ratou kauta tani na ivunau naba 10, na ivunau naba 2 ena ivunau e 10 ni Kalou. Baleta au a taura tiko vakabibi vei keda, rogoca, na Kalou e sega ni vinakata me dua na matakau ceuceu. Na lotu vakaRoma eda kila tiko ni tiki ni kena qaravi na nodratou lotu na matakau. Eratou biuta tani. Na kena vidavidai e volai tu vakavinaka ena nodratou ivakavuvuli. Eratou biuta tani. Ni lai yaco mai na ikava ni vunau, va na ivunau e 10 ni Kalou, o ratou e vunau naba 3 tiko vei iratou. Na ka e tukuni qo, mo nanuma ga na siga ni vakacecegu, mo vakatabuya. Na ikavitu ni siga sa yali. Baleta na Kalou e tukuna tiko, mo nanuma na ikavitu ni siga, mo na vakatabuya. E qo na vanua e basika tiko mai kina, io rogoca. Ia, sa dua na ka talei ni Kalou e vakilakataki keda, me rawa ni da kila, o ratou sa biuta tiko me kilai. Na kena veiveisau ni ka eratou cakava, tukuna o ratou, qori na neitou ivakatakilakila. Keda da sa wilika oti ena Isikeli wase 20 tikina e 20, sa tukuna na Kalou, rogoca, marautaka na siga ni vakacecegu. Ia na ka ga mo kila qo, na nomu marautaka tiko na siga ni vakacecegu, sa i koya na ikavitu ni siga, qori sa noqu ivakatakilakila vei kemudou. Ni o na yaco mai na koro ni drodro, kevaka ena laurai vei iko na ivakatakilakila ko e tukuni tiko qo, iko na sega ni curu. Vosota sara, o iko na sega ni curu. Ni vakarorogo tiko mai ena veiyakavi. Au na tara ena dua na kena ulutaga ena dua na bogi. E vakatokai tiko, caught in the storm. O ira era tobo ni ra sega ni cakava na vavarau donu, na gauna sa yaco mai kina na cava? Ka vakaloloma e yaco kina. Sunday is our mark of authority. Sa rauta me doudou tiko na manumanu ko eda vulica tiko mai na bogi, me cakavi vuravura tiko, me cuva tiko vua. Baleta e dua na ka e common tiko vei vuravura kece, ko e nona. Se koya na siga. Sega ni dua na tamata e claim-taka, se dua na matalotu e claim-taka na matai ni siga ni wiki ni nona. Se nona na Kalou, sega. Na Siga Tabu ya e nona ga na lotu Katolika. O ni dau rogoca ni tukuna na lotu Kavitu ni nodra Siga Tabu na ikavitu ni siga, sega ni nodra Siga Tabu na ikavitu ni siga. E nona Siga Tabu na Kalou ya. Of course, the Catholic Church claims that the change of her act and the act is a mark. Na ka e a cakava qo, sa doudou o koya me tukuna ni qo e nona ivakatakilakila tiko. Perhaps the boldest thing, the most revolutionary change the church ever did happened in the first century. The holy day, the Sabbath day, was changed from Saturday to Sunday. Totoka, e? Raica na ka ratou vola. The Sabbath was changed from Saturday to Sunday, not from any direction noted in the scripture. Ena iVola Tabu qo. Sega ni o na raica, au a sa cavuta oti vei kemuni. Ena vinaka mo ni na rogoca mai va na gusudratou. But from the church sense of its own power. O ni na sarava tiko, rogoca. O ni na qai sarava tiko na kaukauwa e tiko vua. Na manumanu, koya au a tukuna na bogi, na matanitu o Amerika, sa tekivu me adapt-taki koya vamalua o koya me cakava na lomana na matai ni manumanu. Kevaka na sega, o na vamatei. Baleta e tiko vei koya na koya. People who think that the scripture should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventist and keep Saturday holy. Sa doudou o ratou me ratou tukuna. O keda ra wekana lomani, rogoca, keda kece na lotu vaKarisito, au vakadinata ni noda vola dusidusi qo na iVola Tabu. Ke sa noda ivola dusidusi qo, e yalovinaka, vatabua na ikavitu ni siga. Vatabua na kena vakatabui ko e vinakata na Kalou me vakatabui kina. Na nona ivakatakilakila na Kalou, sa i koya na ikavitu ni siga. Na nona ivakatakilakila na tevoro, se na ivakatakilakila ni manumanu, na imatai ni siga ni wiki. Rau yadua tiko na ivakatakilakila. Ni o sa na yaco mai ena matamata ni koro, ko e tukuna na Kalou me da dro kina, ena lauvana kina na yadremu. Kevaka e lauvana na yadremu, vaka ga e cakava tiko na dakai ko e tiko na gauna oqo. Tut, tut. Vanai na ligamu. Tut, tut. Tiko i tuba. Baleta na Kalou e vakatakilakilataka ga e dua na yadre ga. E noda na digidigi se vakacava? E noda tu o keda na digidigi. Veitalia era vukica vakacava, vukica vakacava na vosa ni Kalou. Na ka ga au tukuna vei iko oqo, vakaukauwa na lotu, yalodina sara vua na Kalou oqo me rawa ni o na lai raica ni mai lomalagi se bula tiko na ivunau e 10 ni Kalou. Vakatakila wase 13, tikina e 16. A sa vakasaurarataki ira kece ga na tamata lalai kei na turaga, o ira na vutuniyau kei ira sa dravudravua, taukei kei na bobula, me volai e dua na ivakatakilakila ena ligadra imatau se na yadredra, ka me kakua ni veivoli e dua o koya ga sa tu vua na ivola se na yaca ni manumanu se na iwiliwili ni yacana. Nikua ni o sa wilika, kua ni qai leqataka ya. Na bogi eda sa raica tiko mai na nona vakasala na Kalou. Iko na sega ni mate. Ni o na vakatakilakilataki ena nona ivakatakilakila na Kalou, au sa wilika oti. O iko na kune vakacegu tiko ena loma ni koro ni drodro ya. Kila na so na gauna au se vakasamataka, e? Qo au talanoataka ga me vakavure vakasama. Au se donumaka e dua na waluvu e a caka mai Nadi. Au se tiko kina i Nadi ya. Keimami se tiko, sa lako yani o ira na mataivalu, sa ra lai vakatikitikitaki keitou mai e ena vanua keimami tiko kina, ena vale keimami tiko kina, vanua ya dau luvu. Sa a tukuni mera lako ira na neimami lewe ni vale, ira na gone, keimami na turaga, baleta e tiko na itavi e dau caka na gauna e lutu kina na wai, keimami sa tu ga. Sa ra lako ira. Oti e vica na siga au lako ena vanua na evacuation center, au tovolea meu coiri kina. Kena vasisila. Duka. Yaco ga yani sa tukuna mai vei au noqu lewe ni vale, keitou sa via kana. Kana vakaca. E keda kila, baleta na vanua ya, na matanitu vaiyalayala ga na ka e rawa ni solia. Sega ni vaka kina vaka na koro ni drodro, koya au veibolei tiko kina nikua mo curu kina. Au via tinia sobu na noda itukutuku ena noqu vakamacalataka e dua na ka e tukuni tiko i ke, eda wilika ena bogi. Au nanuma meu vakamatatataka baleta de lakolako e so tale ga vei keda ena tacori tiko ena vanananu e tiko kina. Ena Vakatakila wase 7. Ia ni sa oti na veika oqo, kau a raica na agilosi e lewe va eratou sa tu ena tutu i vuravura e va, ka taura na cagi e va kei vuravura, me kakua ni liwa ki vuravura na cagi, se ki na wasawasa, se ki na dua na kau. Ia kau raica e dua tani tale na agilosi sa lako mai na tu i cake, sa tu vua na vatu ni drega nei koya na Kalou bula. A sa kaci ena domo levu ko koya vei iratou na agilosi e lewe va, o ratou sa soli kina me ratou vakacacani vuravura kei na wasawasa, ka kaya, tei kakua mada ni vakacacani vuravura kei na wasawasa kei na kau, ka malua me keitou vola mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. Na tiki ni Vola Tabu oqo e dau vakayagataki na vosa e tiko ya, au nanuma me na vakatitobutaki kina noda veivosaki. Sa donu tiko na noda kila o keda na ka me baleta na ivakatakilakila. E so era dau vakayagataka na vosa e tiko oqori, till we have sealed. Na kena dregati e dua. Sa lai vakavuna tiko me vakamalumalumutaka na vosa e tukuna tiko na Kalou ena Isikeli wase 20 tikina e 20, ni noqu siga tabu sa ivakatakilakila. O ratou na agilosi eratou talai mai qo, eratou tukuni ni me ratou mai taura tu na matanicagi vava i vuravura lewe va. Na kena ikalima ni agilosi, o koya qai kaci mai na domo levu, kerea o koya dou kakua mada ni vakacacani vuravura. Na ka e cakava na agilosi koya na ikalima, koya muri iratou mai, e tukuni ni o koya e tu vua na vatu ni drega nei koya na Kalou bula. Au via wasea wale ga oqo ni da sa na tinia sobu na noda itukutuku, e? Me da vakacavara kina. Na cava na vatu ni drega ko e tukuni tiko oqo ni vatu ni drega nei koya na Kalou bula? Keda eda vakadinadinataka, so vei keda ni tukuni ni kavitu ni siga na vatu ni drega, era tukuna o ira, no. E sega. Ia na vinaka me da vakadinadinataka. Na cava sara mada na vatu ni drega nei koya na Kalou bula? Na ka me baleta na drega, se na ka me baleta na vatu ni drega nei koya na Kalou bula, qo na ka e rawa ni tukuni. Na drega, se ivakatakilakila, se na seal, ko e tukuni tiko ya, ko e mai sealtaki na tamata ni Kalou. E dua na iyaya e dau vakayagataka e dua na tamata, se dua na isoqosoqo, se dua na vanua, me ivakatakilakilataka kina o koya na ka e nona. E dau vakadeitaki, e dau vakaukauwataka na lawa, se ivakaro ni tamata ena isoqosoqo se na matanitu ya. O ni sa raica tiko qori. Qori na drega. Se na vatu ni drega. Na vatu ni drega e tiko kina e tolu na ka. Na yacana, nona itutu, na vanua e lewa. Kevaka ena vakayagataki ena so na gauna ni drega na Yalo Tabu, na Yalo Tabu keu na cavuta, sa donu, na Yalo Tabu. Na cava na nona itutu? Okay, na dau ni veivakacegui. Se cava na kena o ni rawa ni vakadonui, o kemuni o ni tukuna tiko ni drega na Yalo Tabu. Ia, i vei na vanua e lewa na Yalo Tabu? Iko na sega ni rawa ni raica, iko na sega ni kila, iko na sega ni rawa ni tukuna. Baleta e dua ga na Kalou o koya e lewa na lomalagi kei na vuravura. Koya e tukuna tiko o koya na lotu, na vakarokoroko, na ka kece me caka vua. Ena sega ni rawa ni donu vua na Yalo Tabu. Ia na gauna oqo ni vakadonui taumada ga baleta au vinakata me da tara vata, me da lakova vata. Kevaka o na raica na ka e tukuna tiko o Paula, Ko i kemudou tale ga ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuvuli dina, na itukutuku vinaka ni nomudou bula, sa i koya ni dou sa vakabauta, dou sa dregati kina ena Yalo Tabu ka yalataki. Au a taroga kina na vosa ya. Na Yalo Tabu, i vei na vanua e lewa? Baleta o koya na ka eda kila ni o koya e talaiga mai vuravura, o koya me mai tuberi keda tiko. E sega ni dua na pawa e tiko vua me vatulewa kina. Ia au vadikeva vamalua, au tovolea meu vaqiqotaka ena vuku ni gauna au sa na via kauti keda meda raica i vei na vanua ena iVola Tabu e rawa ni o raica kina na yaca, na nona itutu kei na vanua e lewa. Baleta na ka oqo e dodonu me tiko vua na dua na drega. Au na kauti keda tale ena ivunau e 10. Au na kauti keda ena ivunau e 10, naba 4. Sa tiko oqori na kena kala ena veivuke, na kena roka oqori me vadeitaka na vanua eda vaqara tiko yani. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kitaka, mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, na nomu tamata, se na nomu vada, se na nomu manumanu, se na nomu vulagi sa tiko ena loma ni bai, ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono. A sa vakacegu ena ikavitu ni siga, o koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Ni da na vaqara na yaca, o koya sa solia tiko i keri na yacana. O koya na yacana, au sa biuta toka i cake qori, o Jiova. Na nona itutu, biuta tale ga o koya i cake qori na nona itutu. O koya na Kalou dauveibuli. Na vanua e lewa, na vanua e lewa, lomalagi, vuravura, kei na waitui. Sa viavia matata ya, ra weka lomani, ni da na sarava na ka me baleta na nona drega na Kalou, na ka talei qo. Iko na rawa ni duavata kei au nikua. Qo na vuna e dau cata kina na siga tabu se na siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, o Setani. Matai, sa nona ivakatakilakila tiko. Na kena ikarua, e vatu tiko ni drega. Au na kerea mo ni vakarorogo sara vakavinaka. Na ikavitu ni siga, o koya e vatu ni drega ni Kalou bula. Na siga tabu na ikavitu ni siga. Ia na veitarotarogi e caka tiko, eda veitarotarogi-taka tiko qo, i vakacava na Yalo Tabu? Au sa tukuna oti vei kemuni, na Yalo Tabu ena sega ni rawa ni vakatokai me dua na drega. Ia na cava na kena yaga na Yalo Tabu? Koya e tukuni tiko qo, au sa wilika tiko qo na kena tiki ni Vola Tabu. Dou sa dregati kina ena Yalo Tabu ka yalataki. E rua na ka qo rau duidui. Ni sa rogoca? E rau duidui tiko na vatu ni drega vata kei na dregati. They are not the same. Rau duidui sara vakalevu. Baleta na vatu ni drega e tiko kina e tolu na ka. Na yacana, nona itutu kei na vanua e lewa. Na vosa qo na sealed, e dua na ka e lai cakava na ka ko e vakayagataki kina na vatu ni drega. Meu tara ga e dua na kena vakaraitaki rawarawa. De na rawa ni veivuke ka dolava na vakasama ni lomalomarua. Ena Esiteri wase 8, keda eda kila vinaka na italanoa, e? Au wilika wale ga na tiki ni Vola Tabu e kau mai kina na ka me baleta na drega. Ni sa tabu ni vukica e dua na tamata e dua na ivola sa volai ena yaca ni tui ka tabaki ena kena drega ena mama ni tui. Ni da na veivosakitaka tiko, e au duavata tiko ga, ra weka lomani, ni nona drega na Kalou, the seventh day Sabbath. Baleta e tiko kina koya na tolu na ka koya e vakatokai tiko me vatu ni drega. Ia ni na raica na vakanananu ni ka me baleta na dregati koya e cakava na Yalo Tabu, e tiko qori i cake. Ni sa tabu ni vukica e dua na tamata e dua na ivola sa volai ena yaca ni tui, ni sa tabaki ena kena drega. Ni dua na ka e sa tabaki ena vatu ni drega ni Kalou bula, sa sega ni rawa ni dua na tamata e vukica. Ni da na tara na vakanananu ya, au tara tale na kena ikarua, au na qai soqona vata. Na kena ikarua e tiko na Taniela wase 6. Sa viritaki o koya ena qara ni laione, sogoti ena vatu, qai tabaki ena nona mama na tui. Na gauna sa mai tabaki kina ena nona mama na nona drega na tui, e tukuni me kakua ni vakatanitaki na ka sa nakiti vei Taniela. The purpose might not be changed concerning Daniel. Raica, e rua na ka au highlight taka, au kerea mo ni vakarogoca, au vakanuinui ni o ni na toboka rawa. Au sa kaya tiko vakavica vei kemuni, au via tukuna tale. Kevaka o iko e dua o tukuna ni sega ni nona drega, ni sega ni vatu ni drega ni Kalou na ikavitu ni siga, o qai tukuna tiko ni nona drega na Kalou na Yalo Tabu, raica o rau duidui tiko. Rau sega ni tautauvata. Na vatu ni drega sa dei tiko ga, me tiko kina na nona itutu, tiko kina na vanua e lewa vata kei na yacana. Ia ni na raica na ka e dregati ko e cakava na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e mai veidregati. It's not the vatu ni drega. E? O koya e sega ni vatu ni drega. O koya e mai veidregati. Na ka ena yaco vua na dua na ka e dregati, ko e tukuna tiko ya na ivola ni Esiteri vata kei na ivola ni Taniela. Au sa biuta toqori e matamuni. That no man can reverse it. Ena sega ni rawa ni dua na tamata e vukica. That might not be changed. E sega ni rawa ni veisautaki. Ia niu vakamacalataka ya, rogoca, ni da wilika tale na ivola ni Efeso. Ia dou kakua ni vakararawataka na Yalo Tabu ni Kalou, o koya dou sa tikina me yacova mada na siga ni bula. Rogoca, na ka e mosimosi qo, na tamata e bosoka vata tiko. E bosoka vata tiko na rua na ka qo, na vatu ni drega kei na drega. Na vatu ni drega totally different. Ena dodonu me laurai kina na tolu na ka au sa cavuta tiko vakabibi. Na drega, koya na vanua e lai vakayagataki kina na vatu ni drega, e tukuni ni nona cakacaka na Yalo Tabu ya. That he sealed with that Holy Spirit. Ni dua na tamata sa mai silitaka na Yalo Tabu ni Kalou, koya e kau mai kina na nona vatu ni drega, me mai tabaki vua na dua na tamata, it is sealed. Na ka e toka ya, sa maka tiko ya, ya na ka e cakava na Yalo Tabu vua na tamata ya. You can't reverse it. O iko na sega ni rawa ni vukici koya, o na sega ni rawa ni qai veisautaka na tamata ya. Ni sa rogoca? E lasa vei au dua na kena vakanananu e tukuni tiko qo, ni Yalo Tabu, koya eda sa dregati tiko, da sa dregati kina, o koya na maroroi keda ena coronavirus. Na cava na kena yaga vua na Yalo Tabu me veimaroroi vua na coronavirus? Me vakayagataki na tiki ni Vola Tabu qo me donu kina eso na vakanananu. Na nona cakacaka na Yalo Tabu e cakava vua dua na tamata. Rogoca qo meu vakuria. Ni o sa maroroya na ivunau e 10 ni Kalou, taucoko, 10, 10. To a certain point, na Yalo Tabu ena dregati iko. Ni sa dregati iko na Yalo Tabu, o iko na sega ni rawa tiko ni o na muri vunau na macawa qo, macawa mai qo, baci o voroka tu na ivunau. Mataka lailai, o tekivu vinaka mai na nomu muri vunau. Yacova na yakavi, sa tekivu mo vosavosa ca, o cudrucudru. Ni dua na tamata sa mai dregata na Yalo Tabu ni Kalou, o koya sa sega ni rawa ni vukici. Koya sa tudei. Na tamata kece e curu ena koro ni drodro oqo, yalovinaka mo na ciqoma. O iko mo na kua ni veiveisau tiko. Mo vakadeitaki iko. Vei keda na Sabbath keeper, au vosa tiko vakabibi vei keda. Noda itukutuku qo. Ena sega ni rawa ni o vaka tiko na iguana. Veisau tiko na roka. Mo qai nanuma me na dregati iko na Yalo Tabu ni Kalou. Na nona vatu ni drega na Kalou bula sa dei tiko ga. The seventh day Sabbath. Na nomu maroroya vakavinaka, vakatabuya, vakarokorokotaka, vakaliuca, mokota, qai vakaraitaka tiko vua na Kalou na nomu loloma vua ena nomu talairawarawa. Na Yalo Tabu ni Kalou ena dregati iko mo kua ni qai veisau. O iko sa steady tu vakadua. Veitalia na cava na ka e tukuna na tamata se cava na ka e yaco, ena sega ni qai kauti iko tani mai, baleta na Yalo Tabu sa dregati iko. Sa qai vakuria o Paula, tukuna o Paula, qo na ka e tukuna o Paula. Meda kua ni vakararawataka na Yalo Tabu. Na bula eda cakava tiko, eda vakararawataka na Yalo Tabu, baleta iko valavala vinaka ga mai na mataka lailai, yakavi, veimaliwai ca. Tekivu vinaka mai na mataka lailai, qai veiveilai yakavi, sa lai vacuruma eso na vosa vaka na YouTube, Facebook. Sa lai sarava eso na ka e sega ni dodonu me saravi. Ni vinakata tiko na Yalo Tabu me dregati iko ena nomu kalawa tiko ni bula vakayalo, o keda eda qai sega tiko ni cakava. Sa tukuna o Paula, yalo vinaka, da kua ni vakararawataka na Yalo Tabu. Raica ni o sa kila nikua na Siga Tabu ni Kalou, au sa kaya oti. Tamata kece e curu i loma ya, o ira mera silitaki. O ira mera kua ni veiveisau, baleta ni da sa na tiko ena loma ni keba, ni na yaco na cava, ni na lai sotavi na dredre, o iko sa sega ni rawa ni na qai veiveisautaka tiko na nomu bula. Sa dei. Koya e tukuna kina na iVola Tabu, eso na tamata era na bole mate. They can't change. Sa nodra itovo ni bula, baleta na Yalo Tabu sa dregati ira kina. Ni sa dregati, koya e tukuna tiko na tui ena ka me baleti Taniela, ni sa na biuta i kena na noqu drega, it is sealed. Sega ni rawa ni dua na tamata ena veisautaka qo. O koya e sega ni dua na ivakatakilakila, koya e vunautaki tiko qo na lotu vaKarisito, meda vunautaka qaciqacia, ni o keda eda sega ni silitaki ena nona ivunau, eda silitaki vua na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e sega ni vatu ni drega. O koya e dua ga na drega. E laurai ga na ka ena mai cakava vei iko mo kua ni veiveisau tiko. Vakadeitaki iko nikua. Ena vinaka cake na talairawarawa. Na tamata dau talairawarawa, eda sega ni vakararawataka na Yalo Tabu. Ena cakava o koya na nona veidregati. A sa kaya ena domo i levu, kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se na ligana, ena gunuva ko koya na wai ni cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. Ni o sa lako mai mo mai vakatatabu ena nona siga tabu na Kalou, ni ko sa kila ni qo na nona ivakatakilakila na Kalou, kena ikarua, ni o via qarava na Kalou, ya na nona siga me qaravi kina. Ni o sa yaco mai mo mai qarava, yalo vinaka, qarava ena yalodina kece me yacova ni sa dregati iko kina na Yalo Tabu. Iko na sega ni vakarorogo tiko vaka sa yaco tiko qo, na ka tukuna mai o ratou na iliuliu ni sa tara na vakasasaqa na Siga Tabu. O iko sa cakava, o iko sa kila tiko ni sa sega ni vakatara na Kalou me caka na vakasasaqa ena nona siga ni vakacecegu. Ia ni dua na tamata e tuberi koya tiko na Yalo Tabu, to a point, na Yalo Tabu sa silitaki koya ga. Ni sega ni muria tiko na vosa ni tamata. Koya e murica tiko na vosa ni Kalou. Apply-taka na ka kece, o iko marama, ni o dau daramaka tiko na isulu ni tagane. O iko e dua dau vakasalewalewa tiko, ni o vakarorogo tiko, rogoca, e vakatabu qori, e tabu. Veisautaka. Kerea vua na Kalou. Na nomu vakatovotovotaka, o iko na kurabui, ni na dregati iko na Yalo Tabu ni Kalou, ena sega tale ni o na qai malele kina. Sa tiko na vakadinadina, au sa sotava eso. Era dau vakasalewalewa e liu. Nikua, sa vakadeitaki tiko na nona veidregati na Yalo Tabu, o ira sa sega ni qai lesuva na bula ya. De ra eso era cakava tiko na vakawati vakayalewa, vakayalewa. O ni vakarorogo tiko. Ka o ni sa vinakata tiko mo ni lako tani mai kina. O ira kece era cakava qo, o ira era na lai gunuva na wai ni cudru ni Kalou, koya sa sega ni sovaraki, sa sega ni vakawai ena nona bilo. Ena vinaka meda cakava rawa qo e dua na ka, ra veiwekani lomani, se vakacava? Ya na vuna e dolavi kina na evacuation center qo. Lako. Me kua ni tarovi iko na ka kece. Curu ga. Au a sa wilika oti na tekivu ni soqoni ya. Nanuma ni na sega ni rawa ni cakava na Kalou na nona cakacaka veivakurabuitaki ena nomu bula, e rawa. Maciu wase 19, o koya oqo ena vakatokai kina me lailai sara ena matanitu vakalomalagi ko koya yadua ena talaidredre kei na dua na ivunau oqo, ka vakatavuvulitaka vaka kina vei ira na tamata, o koya ena vakabauta ka vakatavuvulitaka ena vakatokai me levu ena matanitu vakalomalagi. Laivi ira, au sa kaya oti, e? Laivi rau na cakava tiko na kacikacivaki me baleta na ivunau e 10, rau qaciqaciataka tiko ni sa boko. Tukuni na noda itukutuku e dau wilika tiko qori. O koya ena vakatokai me lailai sara ena matanitu vakalomalagi, o koya yadua ena talaidredre ki na dua na ivunau, se ka vakatavuvulitaka vaka kina vei ira na tamata. Drau kitaka tiko na kena vosavosa nikua, drau veisumona tiko, drau veisumona tiko, drau na sotava. Ia ko koya ena vakabauta ka vakatavuvulitaka, ena vakatokai me levu ena matanitu vakalomalagi. Au sa noqu itavi nikua mo vakatavuvulitaka. Nomu itavi o iko, vakabauta, cakava. Totoka. O Jisu tukuna o koya, ni o na cakava ya, o iko na lai dabe vata kei au kei na itikotiko nei Tamaqu. Baleta o yau, niu na yaco i lomalagi, au na lai dabe vata kei Tamaqu. It's your privilege. O iko na mai dabe vata tale ga vata kei au ena noqu itikotiko. Totoka se vakacava? Qo na vosa nei Tevita. A ka levu na nodra vakacegu era sa lomana na nomuni vunau, ka sa sega na ka me ra bale kina. O Jisu tukuna tiko vei iko na bogi nikua, kevaka o lomani koya, talairawarawa ena nona ivunau. Ena via dredre, baleta sa dede. Sa veipasitaki sobu mai from generation to generation. Ni mai vukici o na rogoca eso na vosa. Ia mo via vakaraitaka vua na Kalou na nomu loloma, e dua ga na condition. Veitalia na cava o na via cakava, na Kalou e dabe tiko ga e dua na ka. Ni o tukuna ni o lomani au, iko talairawarawa wale ga na noqu vunau. Au via tinia na noqu wilika e rua na tikina ni Vola Tabu, kevaka e donu na noqu vakasama. Ia na noqu tamata era sa sega ni via rogoca na domoqu, ka sa sega ni vinakati au ko ira na Isireli. Ia kau sa biuti ira me ra muria na nodra yalo kaukauwa, ka ra sa muria na nodra lewa. Ia o mai vakarorogo nikua, na Kalou e kila vinaka tu na yalomu. Na nona via vakabulai iko, kevaka o sa besetaka, tukuna na Kalou, au sa kila tiko ni o sega ni via vakarogoci au. Ia okay, au na laiva, au na solia vei iko mo yalo kaukauwa ga. Muria tiko mada ga na nomu yalo kaukauwa. Qai tukuna vaqo o koya, ke ra sa vakarorogo mada ga vei au ko ira na noqu tamata. Kila, da mosimosi ni da vakasamataka, au dau nanuma, au sega ni dau guilecava. Na gauna au se gone kina, yaco na gauna au sa mai vuli torocake, au sa tekivu cakava eso na ka e sega ni vakatavuvulitaka vei au o tamaqu kei tinaqu. Au mai veimurimuri. A lai davo tiko noqu na, rau veiraici tiko vata kei noqu ta, na siga rau sa davo tiko kina, sa bibi tiko na mate. Levu na ka rau dau tukuna vei au baleta au a gone ca. Au a sega ni dau vakarorogo vei rau. Au lai dabe tiko na yasa ni nodrau davodavo. Rau dau vosa vei au, rau qai dau tukuna tiko vei au, gane, na vosa vakavanua levu oqo na gane, ya vaka me gone ni toko. Gane, qai dau rogoca na neirau vakasala mo muria. Au dabe tiko na yasa i tamaqu na gauna cavuka kina na nona icegu. Sega ni dua vei iratou i vale e vakila, au a dabe duadua tiko ga i yasana. Dua na ka mosi. O rau sega ni vakila na gauna au qai mai veisau kina. Na gauna au dau mai wilika kina na tiki ni Vola Tabu, au dau vakasamataka. So vei keda sa vakasalataki vakavuqa, o ni sa vakilakataki tiko na ka me baleta na nona Siga Tabu na Kalou. Qai wewe ni gusuna tu na noda Kalou oqo. Koya a diva tiko meda vakarorogo kece o keda na tamata eda vakarorogo tiko nikua. A diva na Kalou me tamata kece i vuravura me muria na nona ivunau. Ni vosoti au ni tara na lomaqu baleta au a diva me rau a se bula na noqu qase. Me rau raica na gone rau dau biliraka. Au tovolea tiko meu cakava. O rau, a rau a sa kila tiko na Kalou oqo. Rau qai via vakaraitaka tiko vei au meu bula kina, au qai dau vakaweleweletaka. Au sa vakaukauwa. Ke keitou na sota mai lomalagi. O, au a rogoca tiko na nomudrau vakamacala. E va tu ya na nona loloma na noda Kalou. Koya raici keda tiko, da marautaka tu na bula ivalavala ca. Da marautaka tiko na ka eda marautaka tiko. Ni lai basika mai na ka baleta na siga ni vakacecegu, lako na comments valialia. Vunutaki e dua na itukutuku dina, lako na kena vosa rogorogo ca. Vakasamataka, ra weka lomani, me ekotaka tiko e daligamu na Kalou, isa, au a diva mo vakarorogo vei au. Kila na gauna sa na yaco mai na gauna ni dredre, ko tiko qo e matada. O na ciciva na nomu italatala, koya o marautaka tiko. O na vaqara eso na vanua, koya o nanuma o iko ni o na lai bula kina. O, a diva na Kalou mo a vakarorogo. A diva tu na Kalou mo a talairawarawa. Baleta o koya sa tukuna oti tiko, na cava e tiko qo e sega ni ka ni vaqitoqito. Sa veivuke na ka kece ga me ra vavinakataki kina o ira era sa lomana na Kalou. Na kena mai vakayacori na COVID-19 i Viti, qo sa ikarua ni wave na kena yaco vei kedatou. E vatara na Kalou me cici na soqoni macawa rua qo. Au via domo ni Kalou vei iko nikua. Au via sureti iko, rua na siga mai qo ena tadu mai kina na nona Siga Tabu na Kalou. Yalovinaka, qai vakarorogo vua na Kalou ni tuberi iko tiko na Yalo Tabu mo vakatabua ena nona Siga Tabu. Au na masulaki iko. Au na kerea meda na veimasulaki. Me dua na Siga Tabu duatani na kena e tiko qo i matada. Yalo Tabu sa via dregati keda tiko. Tiko eso na ka eda vakaluluqataka tiko, qai dredre tiko vua me dregati iko mo tudei. Nanuma na gauna nei Noa. Tukuna na Kalou, na noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata me tawa mudu. Koya na mai vasaga tiko me dregati iko. Mosi vei au baleta au diva me ra vakarorogo kece tiko o ratou na noqu lewe ni matavuvale. Au a sureti iratou kece. Au kerei iratou de rairai otioti ni gauna qo. Eda veivakananumi. Ia sa vakacegu tiko ga na ka e tukuna na Kalou vei au. Ni o sa via biubiu mo lako mai, mo na qai sega ni saumi, o na saumi. Ke au misitaki iratou na noqu lewe ni matavuvale, sa tukuna na Kalou, au na solia tale vei iko e dua na matavuvale vinaka. So vei keda e lomaleqataka tiko na nona isema ena vanua, veiliutaki, so beka na turaga. Era nanuma tiko na nodra veiliutaki, era vakarorogo tiko nikua. Iko sega ni kila tiko na ka vinaka e vakarautaka tiko na Kalou vei iko. Nodaru na digidigi. Au dau tukuna tiko na veibogi, ena veigauna kece, e nomu ga na digidigi. Sa noqu masu ni na vakalougatataki keda na Kalou ena yakavi nikua. Au sa kerea me dua na noda masu me lolou na ulumuni me tini na noda soqoni, e? Tamai keimami saka dau loloma mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. E vakavotukana tu na nomuni loloma na Kalou. O tarova tu na kena vakavotukana na gauna dredre tiko e matai keimami. Me rawa wale ga vei keimami me keimami talairawarawa ena nomuni vosa. Au kila ni ra vakarorogo tiko eso ena bogi nikua, sa ra vakilakataki oti vakavica. Dredre tu na nodra kalawa. Na kaukauwa Turaga me vakatulewataki kina e tu saka ga vei kemuni. Au cabe saka yani ena itikotiko tabu nikua. E kerei saka mo ni solia na kaukauwa ko e veiganiti vata kei ira kece na tamata yadudua era tiko na bogi nikua, era gadreva Turaga me ra cavuikalawa. Ni qai solia saka vei ira. Ni dolava saka na mata i keimami me keimami raica na ka ni veivakalougatataki o ni maroroya tu me nodra o ira era tamata dau talairawarawa. Era rairai tiko eso era lomaleqataka tu na nodra cakacaka. Ka me vakani kina na lewe ni matavuvale. Au masu kau kerea saka na Kalou mo ni na qai veisotavi. Ni veivakarautaki. Keimami dau wilika na kena itukutuku e volai ena iVola Tabu, o ni veivakarautaki tu vei ira na nomuni tamata. Keimami sa kerea saka mo ni qai cakava vaka kina vei keimami. Keimami suka na yakavi nikua na neimami Kalou. So vei ira na luvemuni era via cakava na nodra digidigi. Ni vakalomaleqataki ira tiko me rawa ni ra na digitaki kemuni taucoko. Ni maroroi keimami vata ena buto ni bogi, vaka kina na mate veitautauvi e tiko oqo vei keimami. Keimami kila na neimami Kalou ni o ni na duru bukawaqataki keimami tale ena bogi nikua, o ni na duru otaki keimami ena siga ni mataka. Ke nomuni inaki me keimami na sota tale ena siga ni mataka, me yaco saka kina na nomuni lewa. Vinaka vakalevu na matanitu o ni sa kacivi ira saka kina na kena veiliutaki me ra veiliutaki tiko kina. Sa masulaka na nodra bula kece vei kemuni, vei ira na liga ni lawa, vei iratou na tabana ni bula. Kemuni e nomuni na veika kece. O ni dau vakadaberi ira na tui, o ni vasivoi ira. Sa donu vei keimami ni o kemuni sa veiliutaki tiko na Kalou, o ni digitaki ira me ra dabera na itavi yadua era vakaitavitaki ira kina. Ni qai solia vei ira na vuku. Ni solia vei ira na yalomatua. Ke dua na ka e caka tiko vakabutobuto, yalovinaka na Kalou, ni qai vakacakava na kena dau dina ga na nomuni vosa me kacivaki ena dela ni vale. Keimami sa laiva vei kemuni. Ni qai maroroi keimami vata ena bogi nikua na neimami Kalou. Sa cavuti na veika kece oqo ena yacadra saka na luvemuni, ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.